iba't ibang mga LGUs man, mga people's are not the enemies, we are partners towards development. Sige po. Marahay na hapon giraray. Pagiging tulay kang NCPC, nagurulay ang Ma-resume po kita sa satuyang afternoon presentation. Pero bago siguro magpadagos, pwedeng maghagad mo na ning diit na patara-tara hali po sa Chairperson, Canaga City People's Council. Halipot lang na tara-tara. Tara. Yeah. Dapat po siya ang matao kasubago ning opening remarks. So ngunyan, dahil napuo na naman kita sa pagkahapon, may opening remarks manggiraray. Apodan ko po, ansa mo yung Chairperson, Mr. Elmer Santo Domingo. Sige po, Diyos maray na hapon. Pasensya na po, tanay nakabot sa kasubago. Anyway, sa gabos pong nagiinan yung nagdadalan sa FB Live ta. Maray na hapon, sa pasyan po, hindi yung unyan. Ini po ay parte kang sa tuyang empowerment kang mga basic sectors, no? Ang sa tuyang pakikipagtabangan with the city government. So, ini ang embodiment of our sabi kayan, ang sa tuyang pigbabalangibog na transparency, na people's participation, no? So, sa hapon na niyo, nasa ikaduwang pagkakataon na kita, as in sunod-sunod hanggang Sabado, ang sa tuyang magiging presentations, no? So, sa mga nagdadangog po, nagdadalan sa FB Live, libre pa man po na magpindot sa inyong mga keypads, as in maghapot, or magtaon ng mga kuro-kuro or ideas, no? As in maghapo kundi man presente, mga presente diyo sa NCPC Hall, pero sa mga kung nasa yung parte man kamo kang Pilipinas, kang Naga, o miski sa ibang lugar pa, luwas sa Pilipinas, no? So, sa mga presente po na yan, hindi mga government officials, government heads, representatives, no? Salamat po sa Indo, as in sa padagos ng pag-iribanan, as in padagos ng yung partnership tayo of transforming our city into a future ready, kumbaga, na syudad. So salamat pong maray, as in Diyos maray na hapon ulit sa inyo, boss. Okay, salamat po Tabi. Sir Elmer Santo Domingo. Ma-mention ko pa Baldemoro.
Nagkakaparalitan ning apelyido. So, giraray po, welcome sa satuyang afternoon session sa mga sektor po na yaon digdingon yan, asin si mga nagaantabay, online, marin hapon po giraray. Mapadagos na katangod duman sa question and answer portion. Sa presentation po kan empowered and educated na ganyo cluster. But before that, igwa dumanin mga terminolohiya na kaipuhan tawan tamo na nin paglilinaw. So with that, I would like to call Mr. Dave Bercasio para po i-explain kung ano ang mga buot sa biyong kaito para sa kaaraman kan kagabsan. Sige, mabalos bet. Si presentation tabi, paki-flash itong sa empowered and educated na ganyo. Yan. Tapos, saro lang pong sample ko ito, pinakainot na opisina. Yan, ini. So, ikaw pong, ang budget kang gobyerno, iguang tulong components, pupurbarang ko man lang, pero yaon hindi ang mga expert sa gilid, kaya lang berisi pa. So, iguang PS, iguang MOE, at saka CO. Dahil ko man naintindihan last year, ngunya naintindihan ko na. Kaya ako ang mapaliwanag, pagsala, di tatamaon ninda. Ang personal services, ito yan, pasweldo. At sabiyon, sweldo. Kabali ang sweldo, allowance, bonus, terminal benefits, so may komplikadong computation kung paano na babali. Pero diyan simpleng sweldo lang. Ang kabali dyan, duwang klase ng empleyado. Ito yung inaapot ng permanent sa casual. So, pag nahiling mong PS, pag may nahiling kang amount na mayo, nagpili lang palang kami ng indicators na pandigma. Ayan, yan. Halimbawa, sa BSTC, wakang 1.1, sweldo yan, pag PS. Okay, so yan ang inot. Ang pandua, ang MOE, ang apod kayan, maintenance and other operating expense. Ito yan ginagamit kang opisina sa pagpadalagan kang sa iyang opisina, pag-deliver ng services. Itong mga day-to-day. But sabihon, yaon dyan si pamasahe, supplies, may training, mapakakan, arong ngunyan, maarkila, mapaayos ng opisina, basta dikit ang amount, tapos paayos lang, MOOE. Pero, igwa pa dyan ng kulatilya. Kabali sa MOE, itong mga empleyado na sinusulduhan, pero ang type of contract, job order, JO, tsaka COS, contract of service. Sa NGO, garo contractual. So, pag baho kang casual, baho kang permanent, ang apod sa ang kontrata mo, job order o kaya contract of service, ang sweldo mo yaon sa MOOE. So, bako lang yan gabos pakakan, igwa din dyan ng pasweldo. Ang capital outlay, yan CO, ito ning mga long-term na investment. Itong bakong simple, pero mas komplikado. Halimbawa, mapa-construct ng building, capital outlay. Mabakal auto, 1.8 million, 1.2 million, capital outlay. Mabakal daga. Igwa din mga, so ang kulatilya man kayan, itong mga movable kuta, pero mahal. Ang amount, 50,000 and above, capital outlay na. So, pag nagbahal ka ng TV, 49,000, MOE charge, pag 75 inches na nag-abot ng 52,000 pesos, capital outlay. Alright. So, yan ang gusto sabihin po kayo. So, tulong types, capital outlay, more permanent, mas mahal-mahal na mga investment. Si MOE, mga repair lang, barato, or kaya, kabali si pasweldo sa JO tsaka COS, pantulo, sweldo, pati mga benefits, pero permanent tsaka casual. So, yan ang satuyang crash course on government finance. Yan. Kung may sala, yan ang doang expert. Oh, mama. Sa aga, gigibunta naman si Bel naman ang ma-explain kung anong gusto sabihin ko yan. Tulong, expenditure. Abalos po. Madaya. Nagtutukdo. Para man po sa kaaraman kan sa tuyang mga sektor, ini man po ang dakulang challenge sa tuya, ninhulita, siyempre kadakol terminolohiya technical sa lado kan gobyerno, challenge man sa mga ordinaryo tang kaiban sa sektor, ang pag-intindi ka ini. Susi ini, kapag nasabutan ta, mas magiging epektibo
as in may sustansya, may laman si satuyang mga pakikipag-ulay sa ladokan lokal na gobyerno. Okay, so giraray inibitaran si Gabos na kung igwapo ka mo nin mga paglilinaw, kahaputan, tuyaw, suwestyon o pag-umaw sa ginigibutangon yan, feel free. Paki-comment na lang po sa tuyang Facebook page sa Naga City People's Council as in sa Naga City Government. So igwaan po kitang live sa tuyang YouTube Naga City Government. Okay, so ma-proceed na po kita duman sa tuyang question and answer. Garo beauty pageant. Open forum. Open forum. So inuton ta po ang hali sa sektor kan mga hobenes si TJ. Digli ka natabi, Sir TJ, sa inutan. Hello po. Hello po, ako si TJ from hali sa sektor kang youth and student po. And also, isama ko na rin po sa sektor na nire-represent ako ngunyan, ang People's Budget Coalition. Yan po. Inot-napot lang po from sa education po, sa NCSG po, or itong Naga City Scholars Guild natin, or scholarship program, meron po tayo, sir, allocated na 25 million. Ano po? Tanong ko lang po, if ilan o ilang tao, ilang beneficiaryo po kaya ang present natin ngayon na scholars po? Sa ngayon po, nasa 1,000 plus po yung City Scholars natin under the Nagas Tertiary Scholarship Program. Tapos may 4 po tayo under the Medical Scholarship Program kasi hiwalay po yung Medical Scholarship Program, may separate funding and governed by another ordinance yung Medical Scholarship Program. Pero doon sa more than 1,000 po yung beneficiaries ng Nagas Tertiary Scholarship Program. Magkahalo po na kasi doon yung full scholarship grant, tapos yung by percentage, may quartile po kasi yan, may 100%, 75%, 50%, 25% quartile. Tapos yung financial assistance na at the maximum amount of 5,000 pesos, may ginagrant pong financial assistance doon sa mga hindi nakapasa sa examination pero may available funding pa na pwedeng itao. May pwedeng pang itao sa tuyang mga applicants for the scholarship program. Kaya duman po nadalagan si Tadang budget para sa SAINDA. So, siyan po. May data po ba tayo, sir, regarding sa percentage po ng mga scholars graduate natin na working outside Naga, working abroad, or still working po dito sa Naga City? Yan ang namin. Yan ang wino-work out namin. Sa totoo lang, nakipag-coordinate na kami nito sa ITO, sa Information and Technology Office, sa office ni Sir Ruel, na saro po yan sa pigihiling ming importante. Si datos kang si monitoring kang si graduates kang sa city, nasa ngunyan mayo pa po kami. Dapat talaga si graduate na mamonitor mo yan kung nagtatrabaho yan, tapos ang pangaduang hapot sa nagtatrabaho, as in, kung halimbawa nagtatrabaho man yan sa public or sa private, baga siya nagtatrabaho para classified si data na may present mi man. Tapos, kung dahil nagtatrabaho hindi sa Pilipinas, nasa abroad siya. Tapos kung dahil man nagtatrabaho sa government or private sector, may sa diri siyang negosyo. Successful businessman siya. So yun po yan sa kunyan po mayo pa talaga kami kayan. But I already proposed to the Naga City Scholars Guild na to coordinate with the ITO na ma-establish po si program kayan, si app na kung pwedeng gamiton. Oo. Si data gathering po kayan. Importante man yan po sa MUYA. Sa City Hall lang po kadakol ng City Scholars na sa hiling ko po kaya pag nagibutan pwede tapasindang maging source of
ano yan, scholarship fund na pwede tang idagdag duman sa existing ng pigtatao kang syudad or pigbabudget kang syudad. Dahil garo ugwaman provision sa ordinance na dapat dahil tinabangan ka kang syudad, bako lang magtabang ka sa pamilya mo lang, kundi kung talagang pwede ka nang magtabang dahil may kapas ka na, asinsado ka na, di pwede man i-share mo si i-share mo si blessings mo, si nakuha mo dahil kung bako ka man dahil tinabangan kang syudad, dahil ka man magiging successful na negosyante, dahil ka magiging maray na empleyado kang private or public sector. Yan. Tapos, yan po, yan, sabi mo sir, importante po talaga si data eh. Diyan din po babasihan if effective ba si pag-provide ta ng assistance ng support sa mga students, kung directly naangat po ba talaga sinda na mag-direct na sa working sector, ano po. Isa pa po sir. Na-consider ta po bang i-include ang provision ng return of service o kunwari kahit hindi naman siya return of service, at least ma-mandate ta itong mga scholar graduate po natin na after graduation magtinir na muna sa Pilipinas, garo digdi na muna mag-work or within Naga City before mag-abroad, para at least po si kwartaman kang bayan is napapakinabangan man bilang workforce digdi sa tuyong bansa. Iyon, babalikan ko tong question mo kasubago, itong second question mo. Siguro mas makakatabang kung may talaga datos na nagpapahiling na ini yung mga dating city scholars igdi na nagtatrabaho or nasa iba sindang nasyon, dahil kung pagka-graduate naglupad na sinda paluwas sa Pilipinas dumana nagtrabaho, garo iba garo dai nagiging dai ta sinda na pakinabangan. Kung dikit man lang na porsyento to, libaw 1% of city scholars, sa hiling ko okay pa yan, pero kung nagsakat na siya sa 30-40%, medyo dapat maalarma na kita kaya. So kaya binalikan ko si second question mo. Importante si datos na makokolekta duman sa apps or sa system na gigibuhon para ma-monitor ta si status kang mga graduates. Pangadua, si return of service, mayo kaya specifically nakalaag sa ordinance na dapat mag-render sinda ng service. Ang nakalaag lang duman, dapat pag nag-graduate ng city scholar, ang tugang niya or kapamilya niya, dapat tabangan niya man na magklase, tapos siya ang mapaklase duman. Iyo po yan nasa Nagas Tertiary Scholarship Program. So, ang ginigibuta po, ang Naga City Scholars Guild, habang nagkaklase pa sinda, itong community service, pigi-encourage sa sinda na maging parte kang blood donation drive kang city, inot na inot. Pangadua, papakiulayan ta sinda na dapat mag-adapt sinda ng sarong komunidad, sarong barangay, sarong sitio, or sarong LERC, Least Economically Resilient Community, within Naga City, na itong sinda ma-identify, tapos sinda ang matao or matabang duman kung ano si pinaka-mayor na pangangaipo kadto. Iyo po yan si pigigibutangon yan. So, pero sa return of service, siguro pwede naman pong i-recommenda siguro sa sangguniang panglungsod na maglaag ng sarong provision sa ordinance, magkaigwa ng amendment na may ensure si return of service kaning mga city scholars. Bako man po na pigikwintata, bako sa pagkwenta kang gastos kang syudad, kundi si yes po, paying forward and to strengthen the sense of community service. Yan. Ano po, sir? Isa pa po, sir. Dun sa mga programs po natin para sa improve learning outcomes ng mga children and youth, Naga City's children and youth po. Did we consider po ba na yan, medyo mababa po tayo sa comprehensive rapid learning literacy and reading program. Yan. Meron po ba tayong pag-ihigot para at least masolusyonan ito, sir?
Oh, nakakamundo si naging resulta kang itong pagluwas kadtong PISA result. So talagang hababa si comprehension, hababa kita sa mathematics, science, comprehension sa English subjects, si po duman si assessment kang not only igdi sa satuyang syudad kundi sa bilog na Pilipinas. So pupunan ta po igdi sa satuyang syudad, may ang aram ko po ang school board uga na pong programa kani itong reading and numeracy program na pigapadalagan po kang DepEd na pinapakusog po si reading and comprehension program sa gabos sa public elementary school igdi sa satuyang syudad. Tapos pangadua dati po kaya dai man natatawaning focus si pag-purchase ning mga libro, mga instructional materials. Pero parte po kang naging request kang DepEd Naga sa Naga City School Board, iyo si pagtagama ning magkakanigong pondo para po sa pag-purchase ning instructional materials. Ano po ning mga instructional materials? Si textbooks, si workbooks na mas kaipuhan po ngunyan kan sa tuyang mga aki. So magayon po na pinupokusan po yan ngunyan, bako lang kang national office, DepEd national office, kundi kang regional office kasin kang mga schools division offices na mapa-improve po si resulta, kang si assessment, si examination ka mga aki. Dati po kaya ang nagiging paagi ning pagsukol o po kita ning division achievement test, may RUAT, Regional Unified Achievement Test, may National Achievement Test. Ngunyan po, bihira nang gibuhon. So, ang ginigibo na lang, ining National Achievement Test. Haro na lang. Pero sana po, yung man yan si magiging recommendation na siguro pwedeng i-recommend mo sa board na through the board to issue a resolution na darahon po sa national na si kandak po kang giraray kang Division Achievement Test and Regional Unified Achievement Test. Siguro, bako po na itong pag-iisip ninda masupog ta arog ka si resulta hababa. Kundi every test na nagpapahiling kang achievement kang aki, magiging basihan. Kung saan dapat mag-intervene ang syudad, saan dapat mag-intervene ang DepEd, saan na parte dapat magpakusog pa ka mga programa para sa satuyang mga kaakian. Yan, thank you very much po. Sir? Yan, i-clarify ko lang po ulit, sir. This coming 2026 po ba, kaya na nating, sa tingin po ba natin, ilang percentage na po ang kaya natin ma-accomplish dun sa datas ng mga graduates po natin? Sa ano po yan? Yung sa scholars po, scholar graduates. Ay, yung sa data? Po, data po. Ilang percentage po kaya ang kaya natin ma-accomplish by the end of 2026? Siguro mga 60% kaya na namin yan. So, asahan po natin yung 60% na yan. Yes po, sir? Thank you very much po. Balik ko na po, Mike. Okay, thank you. Pero naghanda ang youth sector. Sige po. Si mga hapot po garo sa inutunta sa City College of Naga. Mukhang may klase pa ini si Doc. So bago magayon na siyang barita, ang gustong sabihin, dahil ako maghapot, nagpe-performan kami. Ang binarita ko kasubago, Otra tabi, ang sir. City College of Naga, nakakuha sa 68.42% na nakapasa sa examination. Yan ang mga bata, So sabihin, our students are working hard. Maski pa paano, hababa man ang samuyang budget, pero lumaban kami. Kaya dakol-dakol, 68.42. Kung nagdagdag pa ako, 69 kaya ito ko na. Sa edad? Tawan ta po nin pag-umawan, City College of Naga. So palakpakan ta po. Ayan, puro palakpak na naman si Rene. Mapainom naman yan na dyan. Di ko aram kung sakop po ini kang sa imong sir, pero Sige. tungkol ini sa tertiary. Okay. Hapot ini sa hali sa satuyang manakaantabay sa online. Concern hali kay Lloyd Labrador. Concern lang po about sa Naga Tertiary Scholarship Program kung pwede man
ma-open sa mga aki kan mga teachers, lalo na ang sitwasyon kan mga teachers na dakol din kautangan, na nagsasakit din sa pagpaadal, pero dai ma-qualify. Mag-take lang ka mong examination. Kung pumasa ka, libre ang tuition. Libre ang RLE, libre ang affiliation fee. Pero kung di ka pumasa, pasensya. Basta para sa moya, pumasa ka, sigurado makalaog ka. You are already a scholar. Okay. So, malinaw po ano. Buot sabihin, mayo maning... Oh, sige, Dagdagan mo pa. madagdag mo na si Sir Nani. Bilang kadagdagan po duman sa sa pig-share ni Doc Conag, ang city po ang Sangguniang Panglungsod po nagpasa ng bagong ordinansa, itong Balik Eskwela Program Ordinance. Ito po ning pigtatabangan po kaning si mga estudyante na mga tertiary college students na nagpundo na ning pirang taon. Halimbawa, nagpundo na po ning 2 taon pataas na uga po ning 5 million na pig-allocate ang syudad. Nag-confirm po si Ma'am Emmy, kaya pag sabi kong 5 million, naghiling tulos ko sa iya, na ma-avail po ini kadtong mga estudyante na nagpundo na ning pagklase. Halimbawa, second year college ka, dahil ka nakapadagos ning pagklase dahil may back account ka, may dahil ka bayadan, pwede mo pong i-avail itong student loan program kang syudad. Pwede mo po ito. Informa po ining loan. Mautang ka sa syudad ning nasa 40,000 and the maximum amount, maabil mo po yan para po mabayadan mo itong back account mo. As in, tatawanan ka pa po ng financial assistance. Bako na po itong loan. Financial assistance po under the provision of the ordinance, financial assistance na pang-enroll. Ang ilo-loan mo lang po si sa pambayad sa back account mo, tapos uga po ng financial assistance ang city na itatao pa para maka-enroll ka. Ano po, dahil lang mabayadan mo si back account, kundi mas maka-enroll ka po, mabayadan mo po si programa. Kaya po gusto ko man ko ining oportunidad na ini, dahil po ang implementing office po kaya ang samuyang opisina, ang ESO, actually pighagadan na kami ni Sir Frank ning timeline. Enumerated man po sa ordinansa si timeline. So, mabarabarangay po kami sa mga eskwelahan para ma-share si information about the ordinance. Matabangan po si mga estudyante na nagpurundo. Dahil po baga ang pinaka-desired outcome po under the education cluster is improved learning for Nagas children and youth. Kung uga po kitang estudyante na nagpundo pagklase sa kolehiyo dahil mayo po ng pagbayad sa tuition fee, garo failure po si duman pa lang failure na kita. So dakulaon pong bagay ining ordinansang ini na matabangan itong nagpurundo na makapadagos po kan sa indang pagklase, makatapos kang pagklase, asin makahanap po ning maray na trabaho. Okay, karagdagan na simbag. Iyo. Ang hapot kasubago tungkol sa tertiary scholarship program. Ang sabi ni Doc, regardless, basta makapasar sa exam. Sa City Sa College, City College of Naga. Pero ini, sa scholarship program, igwa bang criteria? Iyo, basta po itong ang magurang niya dahil nag-earning more than 180,000 A year. Saro po kay a year. Saro po kay sa requirement ta, kung government employee pinapa-submit siya sa ning ITR, income tax return, recent ITR. So dahil po talaga makakalusot. Kung more than 180,000 sa income kang magurang, duman pa lang, dahil ka na pwedeng mag-apply as city scholar. Kung halimbawa dahil ka man nagtatrabaho si magurang mo as government employee, si ama mo, dahil manggiraray ma-qualify dahil kung mayo ma-present na ITR, ang pigahagad mi po kayan, certificate of non-filing of tax na ang nag-i-issue po ang BIR. Okay. Opo. Sige po. So duwa ang bintana o pintuan na pwedeng laugan
kan mga gustong magpadago sa pag-eskwela. Number one, sa City College of Naga, regardless kung anong estado kan sa imong magurang o kung anong profesyon, as long as makapasa ka sa examination, pwede ka. Duman man sa balik eskwela program, iguanin ko latilya, kaipuhan an sa imong pamilya, dahil nag-i-income ning 180 sa scholarship, kung ma-apply duman, kaipuhan, dahil maglampas sa 180,000 ay annual gross an income kan pamilya. Ilang tam pwedeng ma-qualify. May examination po yan? Oga po. So may examination manggararay. Okay. Igwa pa po ning karagdagan na paglilinaw. Hello po. Yan. Ito po, questions naman po towards City College of Naga po. Ano, sir? Yan. Sa City College of Naga naman po, sir, same approach po dun sa sa hinahagad ta sa ESO. If may 68% po tayong passing rate ngayon, right? 68 po. 68. Yes. Yan, 68% po aside po diyan, if meron po ba tayo din mga datas ng graduates natin from City College of Naga? Available kadakol kung data. Opo. Magpuon Like pa ka kung magpuon pa ka 1971 hanggang ngayon yan igwa. Like kumpirang po sir, kumpirang Kung sa percentage of employment, igwa kaya kami ng tracer study. Wala yan sa ibang eskwelahan. Ang tracer study may nagpapahiling na we have 12% of our graduates had already gone out of the place. Meaning nasa abroad na. And then mapaaram na lang sa muya, sir, uya na kami. Ang sabi ko na lang, padarhan mo lang kaming inomon, iyon na. Now what I mean is that out of our graduates, we usually trace everybody where you are. And some of them, most of them pala, nasa mga hospital. Mga midwife yan. Ang kadaklan sa mo yung estudyante, babae. Siguro siyam lang ang lalaki. Ang tunay dyan, tulo. Totoo naman eh. What I mean is that we are taking care of all students. Yung sinasabi ko sa bago, na ang mga estudyante, ang matake ng exam, kung pumasa ka, makakalaog ka. Pero mag-take ka sa exam sa panahon ng examination. Kung lumampas ka na dyan, maski sisay pa makiulay sa Indo, makiulay sa muya, di miyan pig ako. Dahil you are not following instruction. So yan ang samuya ngunyan. So as far as data is concerned, we have at least 12% from nasa aluwas and mostly nasa laog ng Pilipinas. Ilang percent na po kaya sir ang currently working? Kung ibasita sa from the beginning sa treasury study ang kadaklan sa working is nasa 70%. Pero ang iba kayan, working man sinda pero not in line with their course. Tindera nasa SM, ang iba nahilingungan ni kasubagong saro. Ang iba may sadiring negosyo. As if they are not inclined to be midwife. Yan na po. Dahil dyan sir, sa percentage po na yan, did we consider po ba na mag-open ng new courses? Kasi sabi mo po, majority sa mga students nyo po is babae. Ilan lang yung lalaki, may mga may percentage pa na from other diverse community. Dikit lang. Opo. Tapos did we consider po ba opening new courses na mas inclined sa masculine sector, masculine diversity? In our plans since last year, nagkakaigwa kami ng plano to offer a course. The first course na pag-isip mi, nakuta na ma-open kami ngunyan na first semester, this 2026. Iyo yan ang Bachelor of Science in Nursing. Kung nadagos ang building mi, di man nadagos ang 30 million worth of the building, so we hold it in abeyance. Another plan is that we are going to offer Bachelor of Science in Public Administration to cater those from the city, meaning the city hall, kadakol dyan ng empleados, na gusto mag-adal. Pero, nagduwa-duwa kami mag-offer dahil ang kadaklan na gusto mag-enroll, kung pwede, ma-enroll sana, dahil na malaog, o ano ka. So, dahil ko napigdagos.
That's foolishness. Okay? Another thing is, we are supposed to offer pharmacy, but we lack laboratory. Our building is supposed to be used yan sa tuya dyan. Another thing is, we are supposed now to open or establish yung lying in or ni tinatawag tang sa Indo, birthing home. Hinahagad ko kay, siguro mahagad ko kay Mayor, itong sa atubangan ni na building na pwede itong magagamit. Hopefully. Okay. So yun ang mga target programs me na para ma-offer for next year supposed to be. Thank you very much po, sirs. Thank you. Okay, so sige. Siguro i-expound lang itong idea. Dahil man kita after duman sa whether feminine or masculine Yes, na yes. kurso na kaipang ko anon, kundi ang kaipuhan na pagbasihan ta itong industry demand. Kung ano ang demand kang industry digdi sa naga, kaipon iyo man tong i-produce ta ng mga professionals. Ano? Dahil kadakol po sa toy Dok, na mga graduate pero displaced. Di ba? So kaya kaipon ma-introduce tagirares sa tuyang sektor, sa tuyang komunidad, nan pagkuaning kurso, minsan i-consider taman bako lang dahil gusto mo lang siya, o dahil yan ang gusto sa imong ipakuha, kundi iguaning nagahalat na oportunidad. Okay. Okay, igwa pa po, ning gustong ihapot, garo ma-eskwela pa ini si Doc. Yes, ma'am, tabi. From City College of Naga Alumni Association. Dahil man ihapot, suporta lang ini sa sinasabi ni Doc na yung magkaigwa ng birthing home po. Yes. Kasi ang ang midwifery ba, nag-excel kami sa maternal and child care. So kaipuhan talaga kang school na magagawa man siya sa diri para yun ang magiging training ground ka mga estudyante or mga itong mga graduates na gustong mag-practice kan sa indang profession. So yung man yan ang sinusuportaran mi ang ni Doc na sana magkaigwa talaga ng birthing home. Timely na talaga po. In addition to her idea, yet that is one of the requirements of CHED. Na ang gabos na midwifery courses or schools offering must have yung sinasabi ta na birthing clinic or delivery, lying in. Lying in. Kaya baka ihagad ko lang sa kay Mayor, dahil man ito nagagamit ang sa atubangan ni, na utilize me for that purpose. Sayang din, Naibali po ba sa dyan sa tuyang AIP? Itong birthing home? Wala ito dyan kasi may building nan dati. Okay. Ang mga kaipuhanta na lang yung mga ibang mga faculty na utilize ta. And then, hopefully, tapping all the other birthing clinics, yung mga alumni, igwasin sa diri. Pero dahil na-express po na pangangaipo, target for 2027 na 2027. may include? Sige po. So part yan kang recommendation kang sektor. Ano po? Pag itaon ni Ma'am Lini Masi sa 26, puunan mo yan. Okay. Sige po. Yes, from the PWD sector. Good afternoon po. Ako po si Babylin Monique A. Federico from Naga City PWD Youth Association. Kay sa ESO po, sir. May hapot po ako, sir. Ayun. Good afternoon po, sir. Good afternoon, man. Para po sa kuya, ang hapot ko po ever po na may ako po since 2013 po kaya na po ako nagklase, and then gusto ko pong magbalik sana sa pagklase in college, pero po nahihirapan po kasi ako mag-enroll, and then kung may program po ba mo po sa yan na PWD na gusto mag-aral ulit sa college, may program po ba mo para sa
sa mo yung PWD sector. Iyo po, aklarado man po sa Nagas Tertiary Scholarship Program na priority sa ang PWD, Aki kang Purpose, tapos Sanggawadan beneficiaries, priority po sa Nagas Tertiary Scholarship Program. Kung mayo ka man po ning back account na bayadan, tapos gusto mo pong magklase, pwede po dumang ka lang sa opisina para matabangan mo po ikakang opisina na maka-enroll ka. Tapos kung matabangan mi pa ika, magayahan mi ka kung anong si maray sa imong kursong ko anon, tapos kung sa ka pwede maka-enroll na eskwelahan. Thank you po. Okay po. Magka-qualify exam pa rin po sila. Pero po, priority, may certain percentage po kaya duman sa number of, halimbawa, nasa 600 si nag-apply. So 1% po kayan, allotted na po sa PWD, sa Purpose, not 1%, 10% po kayan, allotted na po sa INDA. So kung halimbawa 600, so may 60 na pwede po na automatic itaon na po sa INDA as slots. Kaya nangyayari po, kung may halimbawa 10 applicants from PWD sector, from solo parent, from Sanggawadan, automatic po na itatao may natulo sa INDA. Okay, ibig sabihin may exclusive slots Opo. para duman. Pero just in case may mag-avail duman, pwede itong ibibigay po sa regular applicants. Okay, Docs. Igwa pa pong hapot, kiisay po hapot, Okay po, sige. Bago kay sir, may dagdag pang hapot para sa City College of Naga. Kasi kung may napalayaon ta na si sir. Opo, digdi mo na. May hapot po ako. Igwa po kitang additional questions to City College of Naga. So, kung mayo na po, pwede ta po bang palayain na si Doc. si Doc? Okay, thank you, Doc. Okay, let's proceed naman sa further questions. Sunod si ma'am. Dahil ka na, Doc, Inot si madagdag, Please mention, sir, your Ma-request name dagdag. and organization. So, good afternoon po. I'm Mr. Edgar Sanarho, Board of Director po kang Naga City Local Government Unit Employees Alliance. May hapot lang po ako, Sir Nani. Regardless Yes po, kang status kang employees, pwede ba ang mga aki kang empleyado mag-apply ng scholarships? Either permanent, casual, or job order po? Open po sa gabos. Ang nagiging prohibition lang po itong sa requirement kang ordinance na dapat not more than 180,000 ang annual gross income kang parent. So kung halimbawa empleyado ka kang city, pwede kang pwedeng mag-apply si aki mo. Dahil lang maglampas duman sa income threshold na ito na pigi-impose kang ordinance. So halimbawa ako, the department head, dahil na ako pwede. Dahil sobra na po dahil na bagsak tulos ko sa ITR na isasubmit ko. Kaya po, same with teacher po, dahil man tulos hindi ma-qualify. Kasi ang teacher 1 po, pag compute mo ang annual gross income ninda, sobrado na. Okay. Oo. So, nakabase duman sa threshold. Yes, ma'am? Good afternoon po sa Tuya Agabos. Ako po si Kagawad Ami Baksakan, Barangay Concepcion, Pequeña po. Hapot ko lang po. Opo. Ako po kaya dyan po sa barangay, ang SKMI po, igwana po silang pig-anong 2,000 sa mga estudyante, mga indigent po, family. Ano po yan, pwede mi pa ma'am po yan, giraray matabangan na maka-avail sa city po na itong mga requirements, may submit ma'am po kan magurang na ITR o ano po. Pwede man po giraray mag-avail sa Indol. Maski may 2,000 na po sa SK na garo ito taon lang to kang SK. Pero nag-examan sinda. Pwede may pa po tabangan na mag-avail po. Ayun, pwede pa man po ninyo yung tabangan na mag-avail. Okay po. Dahil ang nagiging nagiging
bakong policy, implementation po kang ordinansa, kang Nagas Tertiary Scholarship Program. Halimbawa, nakapasar ini yung barangay scholar na, di ko, halimbawa 100% po, nakalaog na siya sa city na scholar, 100% tuition fee. Ang pigbabasyan taman po giraray kayan, itong matriculation form. Ano po, statement of account, kang si Aki. Kung halimbawa, duman po sa sa matriculation form niya, itong pigsa-shoulder na amount kang city is 25,000 first quartile, tapos may balansi pa po duman naman po yan, pwede na po yan bayadang kantong nakukuha niya sa barangay. Ayun po baga, dahil 25,000 man lang po, may maximum amount, ang pigbabayadan kang city. Kung 30,000 po ang bayadan niya sa eskwelahan sa tuition fee, excluding, ang pig-ulayan tapig di kagawad, si tuition fee lang not included ang miscellaneous fee. So, may natatada pa siyang 3,000. O pwede niya man po itong iranin sa barangay para po mabayadan ito in full. Oh, iyo po, mahuman po ni prohibition. Saka si ordinansa po dahil man nagpo-prohibit na duwa si piga-avail mong tabako ang barangay po bako man tong scholarship program financial assistance man lang po ito. So, actually kami man po giraray baga si nagkakanda kang examination sa mga barangay, nagre-request sa mga SK, nagduduman po kami ang sa kuyang staff, nagkakanda kami ng examination sa Indo. Kami po si nagre-ranking, pero kamo po sa Indo po si final decision kung si Say po ang tatawanin do kang financial assistance. Okay, sir. Tabi. Sige po. Apot ko lang ini kasi nag-surface man ini naman sa mga pamangkin ko. Is there any move na ma-amend ang ordinansa as regards sa requirement to avail of the tertiary scholarship? Kasi halimbawa, kung may 8 akong aki, although halangkaw ang income tax ko, pero kung i-compute mo man si gastusan mo, dahil mo na talaga kayang magpaklase. So, is there any chance or possibility na ma-amend itong ordinansa sa Naga City Tertiary? Bako man sana taga-Naga ang nagtitiyo sa itong mga 4Ps, mga arken, ugabagang arc sample. Yan lang kapot ko, kung may chance na ma-amend para ma-open talaga sa gabos. Anyway, daw ka pa sabihin aki ka kan teacher o engineer, may examination man. If you pass the examination, then so be it. Pero kung daw nga na taon ka din chance na above ka sa 180,000 na gross sa income tax, day ka man nakapasa, so okay, manggiraray pa din yan. Salamat si Rico na mo yan, na i-raise mo po yan. So, sa MUYA, sa opisina, si Scholarships Division, nag-meeting na po kami kayan, uurolayan mi talaga na mag-recommend kaya na ma-amendaran si particular provision of the ordinance na isakat si langkawan si gross income. Halimbawa ngayon from 180 to 300 para po mas dakol si maka-apply asin maka-avail kang pigihiling mi man pati garo nagdidikit si number of nag-i-exam dahil siguro kita nagiging ano ang category na kang Pilipinas, we are nearing the medium sir, medium may term na ginamit na nabasa ako mid-income country. So kung sabihin naglalangkaw na kita, nag-aasinso naman ang Pilipinas, tapos si income kang kada pamilya, naglalangkaw na. So saro po ni sa iisipan mi na mag-recommend talaga na ma-amend itong ordinance, malangkawan si up to, ang recommendation mo si Rico, up to 300,000. Sayin ko daw, langkawan pang 300,000, dikit manggiraray si makakwalify. Saka ma-exam pa manggiraray. So si ranking manggiraray ang hihilingon, tapos si prioritization kang from PWD sector, from Sanggawadam, from Purpis, manggiraray, ma-take effect manggiraray. Okay, thank you. Siguro ang mahalaga aramtan na igwaning kabaling programa duman As to the specific kung mga criteria na
kay po ni konsidera kaipuhan manggiraray kung may pagkakataon as in mekanismo ay maging parte kita kan pag papanday ka iyan. Okay? So ang mahalaga lang nailing ta sa programa kang syudad na igwang araw kayo ng mga tigo-offer. Yes, ma'am, from the Barangay People's Council. Good afternoon po. Ako po si Lilibet Imperial from Barangay San Felipe and sa Queen po, sir. Hapot ko lang po, sir, kung okay pa po si rice distribution, ito pa pong mga ano po sa school, kung maabil pa po ito. Ang yan pong taon, kaigwa na kita ning sarong quarter na rice distribution. Ano po, Ma'am Bet? Igwa na po. Igwa na po kitang ning sarong taon na, ay sarong quarter na rice distribution. First quarter po, nagkaigwa na kita. Sa ngunyan po, ang maisisimbag ko po kayo sa imo, si allocation po kaya for this year is 4 million pesos lang. Good for 1 quarter rice distribution. So, ini pong natatadang 2 pang quarters, tatulong quarters man lang po baga kita sa mayo na po yan ning budget. Oo. So, si pakiulay mi po sana kayo sa indo, sana maintindihan na nindo, na mayo na po kita kayo makukuha na ning budget. Kaya hanggang duman lang po kita sa 1 quarter rice distribution. Pero po ito, sir, sa graduation, sa maabil pa po ito? Iyaon pa po ito. Okay. May budget allocation po kita duman. Thank you po. Okay, thank you. Sir, ito po sa sa scholarship po na. Balik po ulit tayo sa scholarship. Sige po. Sige lang po. Itong po kaya, syempre po, may mga scholars tayo na even though, tertiary po sila, and gawa is 100% scholar sila, pero nagkaklase sa state universities and state college. Aram naman po na pag dyan ka nagkaklase sa public schools, public tertiary schools, 100% no tuition fee, no payment ka po. Yes po. So ano pong nangyayari duman sa na-avail nilang scholarship from the city since wala naman silang natatanggap na na bayaran? Ay wala naman silang babayaran sa school. Kino-convert po yan sa financial assistance. Ito po kaya naka-enroll sa state universities and colleges. May hiling ta po dyan. Pag nag-submit yan sa opisina ng statement of account or matriculation form, 0 po talaga yan. Gusto sabihin po talaga yung bayadan dahil subsidized na po kang national government. So, ang tinatawag po sindang financial assistance, 10 or 5,000 para po sa pangbakal din ng libro, transportation allowance, pangrenta ng mga dorm. Pero daw dahil man po yan nagre-reflect dyan na dapat mag-submit sinda ng resibo kung nagre-renta sinda, tinatawag na lang po yan as financial assistance. And other benefits po na nare-receive ninda, pag sinda, good performing city scholar, meaning nasa 93 or nag-average sindang 93 or 95, itong scholarship incentives po, na-avail po ninda ito. Okay po. Thank you very much, sir. Okay po. Welcome. Salamat. Igwa pa po. 1, 2, 3, 4. So, mayo na sa tuyang online viewers, tabi, Ma'am Julie, mayo naman, happy man sinda. May mga emoji lamang dyan. So, siguro kung mayo naman in karagdagan na paglilinaw o paghapot, mahagad kita nin endorso, hali isa sa Indo. Yes, sir. O tatabi ang microphone for recording purposes. May I move for the endorsement of our cluster budget under educated cluster for approval. Thank you. Okay, there is a motion para po i-endorso si AIP AIP budget kan educated na ganyo cluster. Any second? Okay, seconded po. So congratulations po. Salamat pong maray. Okay, so dyan po nagtatapos ang presentations and deliberation kan budget, kan empowered and educated na ganyo cluster. So
Masunod po, tulos kita, duman sa satuyang ikatulong cluster. Kung ready na po sinda, although nakaschedule po kamo alas 3, pero pwede taman pa amay-amayon. Yaan naman si Rene, yaan sira Ma'am Daisy. Sige po. Ma'am Julie, yaan na po dyan sa indang presentation. Okay. Para po sa tuyang mga nakaantabay online, ang sa tuya pong magiging sunod na ipipresent, iyo ang empowered, safe, secure, and humane community cluster. So kaya po kung may mga nakaantabay ka mong hapot, pwede nindong i-post, pwede nindong ipadara, tangani na atyan pagabot sa open forum matokarta. Sisay po ang ma-present sa lado kan. Sige, si Sir Rene Daa. Okay. Apodanta na po ang Director kan PSO, Sir Rene Gumba. Salamat po. Maray na hapon po sa Gabos. Ma-English ko ay. Ano? Thank you, Tabi. Maray na hapon po. Nasugo po ako na magpresentar kay itong annual investment plan para sa Safe, Secure, and Humane Communities Cluster. 5 opisina po ang yaon digdiyo, ang Public Safety Office, ang General Services Office, CDRRMO, Naga City Dangerous Drugs Board. Dahil nakataong input sa City Engineers Office, so idagdag mina sana po sa infra. Sige, garumapoon kami sa page 42. Okay. Para lang po so sa tuyang presentasyon, ining mga opisina po sa Samuyang Cluster, pinaghiling mi din so actual budget, so proposed budget, as in kung nagbawas o nagdagdag ba, so sa tuyang alokasyon para sa maabot na taon. Next slide po. Ay, sorry. Uni pala. Okay. So ini po so kamugtakan kang budget kang 2025, as in yan din so budget na pigpoproponer para sa 2026. Halos gabusman nag-increase ang mga budgetary request, ang allocations, and given the programs, projects, and activities na pinagpoproponer ninda. Karon pinakadakula digdi iyo ang satuyang CDRRMO dahil po duman sa karga nindang responsibilidad, lalo na pag-igwa kitang mga kalamidad o kaya disasters. Sige, sa level po kang Public Safety Office, so instruction sa Samuya, magpili ning 5. Sabi ni Sir Willie, magpili ning 5 pandigma ng mga programs, projects, or activities. Pero para lang po mabilis garo sa Samuyang si mga opisina nagtao, tulo lang garo ang pasadahan mi, and then we can discuss the others during the question and answer. Sa PSO, saro po sa proposal na daradakula sa Samuyang opisina, itong pagsisiguro na igwa kita ning komprehensibo, as in matibay na pagresponder sa mga emerhensya sa laog kang sa tuyang syudad. Kung dati pag nag-upload ka sa Comsen, igwa ning 10 minutos bago mag-abot ang ambulansya, sana maibaba tayan na maray so bumbero, so pulis, so time kang pagresponde. So saro ini sa mayor na pinagpoproponer kang Naga City Public Safety Office sa paagi po kadtong padagos na ng pagpakusog kadtong satuyang command center duman sa satuyang Center for Safety and Resilience. So ang ikaduwa po, nanutaran din sa Peace and Order Council na grabe ang disgrasya sa tinampo igdi sa laog kang satuyang syudad. So the road crash incidents is another area for intervention. Sa aspeto kang PSO, ang samuyang trabaho enforcement. So kaya naghahagad kami ning tabang
na matawanan ang satuyang mga enforcer kadtong mga pangangaipuhan para makapag-enforcer ning tultul. Inot, paano mo matitikita niya ning overspeeding kumayo ka man pang sukol ning speed? Ano? Igwa po kitang ordinansa sa laog kang syudad na may mga tinampong dahil ka dapat maglampas ning 30 kilometers per hour. Unfortunately, ang apprehensions na dyan, halos mayo dahil mayo kita ning speed gun. Ano po? Kapareho din yan, kadtong bawal mag-drive ning burat, nakainom o nakadroga. Alagad, dahil kita naka-operar ning tultul, tamayo kita maski itong inaapod na breath analyzer. Na pag nasukol mo duman, madaling makasuhan, so nadakop mo. So ini po sa muyang kahagadan na sana matabangan kita na ma-equip ang satuyang mga enforcer pag-abot dyan. Ikatulo po, manunungod panggiraray sa tinampo, so sa muyang padagos na paglaag kang mga pavement markings and signages. Igwa kitang gamit na kapareho kang DPWH. Itong kneading machine na pampintura sa tinampo. Pero bako pong barato kaya so pintura saka sa mga kaipuhan na gamit. Ang totoo kayan, nanunubli pa kami ng truck na makargahan kadtong makina. And ito pong makina, dahil kayang aral sahon lang ng mga tao, kaipuhan ng heavy equipment na masangat, maalsa pasakat duman sa truck pag nakakasubli kaming truck. Ang resulta kayan, abala, so mga request, mga pedestrian lane, mga bicycle lanes na pavement markings, nagkakaigwa kita ng pagkaabala. So, importante po, inimpang tulong major program, project and undertaking na inikang PSO na matawanan ng suporta. So, tulo po ito. So, pinagtao ko sa ng ehemplo. Inot, so, Emergency Command Center. Ikadua, ini yung sa tuyang speed limit instruments. And pangtulo, ang sa tuyang mga road pavement markings and signages. So halaba po yan na listahan ng mga PPAs, pero nagtausan na muna ako ng tulong halimbawa. Pag-abot po sa CDRRMO, General Services Office, ang sa inda pong piglista, ang saro dyan na nagluluwas, so pagsisiguro na ang satong mga bihikulo sa laog kang syudad, rehistrado sa LTO. Na masupog na kung sa mga auto ta sa syudad, kolorom. Di ba? Nagpaparadaralagan. Limbawa, imagine nindong ang GSO ma-repair ning electric post or ning street light, dako pun kang LTO, ta kolorom sa auto. Makasupog, ano? So we have to ensure that all our vehicles are updated and duly registered. So yan ang saro na pakiulay kang GSO. Pangtulo, pangduwa, so pagsisiguro na igwaning security services. Sinda kaya ang nagmamanage kahit itong mga security guard na piglalaag ta sa mga pasilidad kang syudad. So dahil na inaabot kang PSO. Ano po? So halimbawa, so Treasurer's Office, lalo na sa may mga financial transactions, importante na may badil ang gwardiya dyan. Ano? Tas so mga PSO guard ta, mayo man yan ng mga badil, mayo man yan mga gamit. Masakit pag iyong iniba halimbawa kang treasurer na ma-withdraw, ano niya akong gigibuhunin do pag may nag-hold up sa indo? Paad ka mong mainot na magdulag. Ano? So masupog, naka-uniform ka pati ng PSO. Ano? So ang solusyon po dyan, ang satuyang General Services Office, nag-hire ng mga hali sa security agencies na igwang magkakanigong permit na magdarakang sa indang gamit pang seguridad, including the use of firearms. Yan ang ikaduwang PPA. Ikatulo po, igdidakol ang request sa GSO sa maintenance of city-owned street lights and facilities. So pig-highlight mi ini dahil importanteng maliwanag ang satuyang syudad pagkakabanggi. And dyan indo maihiling ang pagkakaiba kang naga dapat sa ibang nakapalibot o sa luwas na munisipyo. Di ba? Importanteng kung pwede lang, gabos na parte kang syudad, maliwanag. Si Huring Ralamagan po sa buy-bust operation, garo sa sarong barangay, duman sa may boundary na kang Kamaligan, nagdulag si nilalamag kang pulis, duman sa madiklom na lugar,
nagsunod sa pulis, dahil niya aram, uto na sa atubangan niya, so nilalamag niya dahil madiklom. So nasaksak sa pulis. Ano? So kaibanan man na pulis, dahil makabadil, dahil niya aram kung si Seng tatamaan niya. Tado man nagralamagan sa kadikluman. So anyway, we do not want situations like that. Ano? So importante po, so ginigibo kang Satuyang General Services Office. So ito ang tulo, hali sa GSO. Next office, CDRRMO. Ang CDRRMO po, kadakulong trabaho kayan. Ano? And in fact, makakaibanan misinda duman sa Center for Safety and Resilience. So, dahil ko napasadahan yung mga office-based operational concerns, pero ano sa mga prioridad and importanteng kalakawan kang CDRRMO? Ini po, itong pag-alokar ng pagkakan kapag igwa kita ng kalamidad. Naranasan na nindo yan. May mga nag-volunteer, paragal-pagal na, maayong pagkakan, durulagan na lugod si mga volunteers. So, importanteng sa araw kayo na sitwasyon, maayo naman nga kitang naitataong compensation o kung ano man na honorarium, at least sa pagkakan, mapasiguruhan. So, saro yan sa mayor na trabaho kang CDRRMO dahil sinda sa Satuyang Emergency Operations Center. Kabali na din sa iba pa mga kaipuhaninda para magibo ang arog kaya na trabaho. Ini pong ikadua, iyang tungkol sa mga chainsaw. Pagkakabagyo po baga ang problema ta sa mga kahoy na nagturumba. Ano? Ideally, dapat ko na ang kada barangay igwana ka ini. Na masiguro ta na dahil na mahalat sa syudad, na kaya ng humiro kung mga saradit sa naman niya na kahoy na nagkaturumba. So, the capability can be augmented by the procurement of equipments. So, sa mga mayo pa, matabangan ta, in fact, kulang garo ang saro sa kada barangay. Iyo po. Ang realidad kayan, dahil man nagbibilang ng kahoy na saro sa nang matumba. Kadalasan, pag makusog ang bagyo, sarabayan yan halos and simultaneous ang operation. Then pangtulo po, igdi sa medical services, so ambulance, stretcher, saka pagpadagos kang training sa satuyang mga emergency personnel. So, importante yun ining gibo. Ang mga responders na po sa syudad na nadidispatch kang COMSEN, pag may apod para sa ambulansya, kabali ang CDRRMO team. Duwang ambulansya ang yaon sa Sainda. So, igwa kitang ambulansya sa City Hospital, itong EMS, igwa din ambulansya duman sa Oli, duman sa upland area, and igwang ambulansya digdi sa may City Health Office. Pero ang pinakasibot dyan, so responde ang satuyang CDRRMO ambulance dahil they double up also as search and rescue unit kang syudad. So bako sa ng medical, kundi sa pangaipuan po ng emergency rescue. Land, water, and forest rescue. So yan sana so naglaog sa Samuya, ang City Engineer's Office, garo nakaabot sa infra na ini, Sir Dave, ano? So CEO po na input, ibabali na sana sa kiyan, sa infra. So just to wrap up this presentation, why invest in a safe, secure, and humane community? Because every person deserves to live without fear, because prevention saves more lives than reaction. Because resilient cities protect families, livelihoods, and dreams. A safe, secure, and humane community is the strongest investment any city can make. It builds trust, supports business, protect the vulnerable, and save lives. When people feel safe, communities thrive. So let us continue building a Naga City where safety is a right, dignity is upheld, and resilience is a shared responsibility. So, diyan po ako matapos and for questions and clarifications. Salamat po.
Okay, so okay, yan na. Ano pang? Sige, so i-acknowledge ko man po. So kay Riva mi sa cluster, sa Raynor sa CDRRM office, si Sir Toti sa Naga City Dangerous Drugs Board. Saka yaon din sina Allen, si RJ, si Pau, kay Riva mi sa opisina. Okay po, so salamat Sir Rene sa presentation. So giraray sa ngonya ng Mayo Padigdi para magsimbag sa posibleng hapot is CGSO. The rest, yaon na. Sige po, bukasan ta ng open forum, bako man din ng Q&A ta, bako man din beauty pageant. So, igwa po kamo ning gustong iklaro, idagdag, umawon. Yes, from the youth sector. Hello po. TJ po from Youth and Student Sector, also from People's Budget Coalition. Inot na question lang po, sir. Duman po, may provision, may program po kita digdi na tiglaag. Allotted 3 million para po sa sa ng mga CCTV, ay yung pag-purchase ng speed guns. Okay. Did we consider po ba, sir, instead of speed guns, i-utilize na lang po yung mga recent projects ng youth po natin, kagaya ng yung sa flow mo or yung CCTV na nakaka-detect po ng mga illegal parking and vehicle speeds. Yan po. Yes po, in fact, options na dahil man kinakaipuan na speed gun, so speed measuring gadgets, ang pagkakaiba lang siguro kung arinso kaya tang bakalon. Kung arinso, mas bara-bara to. Ang totoo kayan, sabi sa mo kang LTO, mahal din sa speed guns. Baka yung, pero yan, 2 million, 3 million. Baka saro o duwang pidaso lang yan na speed gun. Lalo na itong breath analyzer sa kaiba pang mga aparatos. So whichever is the cheaper option, in fact, bring up yan ni Mayor Lenny duman sa Peace and Order Council meeting. Pwede ba ngayon na so mga picture na lang ang ipadara sa illegal parking, sa kaya dahil na kaipuhan na pagparadumanan pa personal. So no contact apprehension, Sabi ko mas advantage garo kung CCTV na moving video ang documentation kaysa duman sa pictures na minsan kino-contest na pig AI, pig doktoran, although pati video nga ni na AI naman. But the point is, any instrument that will help our enforcers do the job. So, kay CCTV yan or speed gun iyan, we will highly appreciate po. So, whatever is endorsed by the body. Thank you. Tapos ano po ba, sir? If ito po, hindi ko lang sure kung meron na tayong existing. Meron po ba tayong parang traffic map? Kung saan yung map ng buong Naga na nakalaag na kunwari saan itong mga lugar na safe loading and unloading areas, mga safe na tawiran, na ganyan po, sir. Kung saan yung may mga available na traffic lights, and yan po. Iyo po, igwa kitang initial kadto na mga, pero locational plots lang ang ginigibong pagmapa. Lately, paglaog ni Mayor Lenny, nag-require siya ng additional na mapa, including heat maps for accidents. Sa inso dakol na aksidente, yaon sa inso mga so heavy volume ka mga bihikulo. And we are very happy that individuals and experts are coming in to help us. So huri pong pigpresentar ang UP National Center for Transportation Studies. Yaon na so output ninda sa ginibo nindang pag-aadal sa Naga, proposing the Naga City Traffic and Transport Management Plan. And digdi din nakapalaman, so hinahapot mong mapa, so data. After their study, nailatag na po ninda, both in hard copy and digital copy, so mga datos na nakuha ninda. Kasabay kayan, igwa din kitang local experts na yaon, so sa BISCAS na engineering students, igwa sinda ng expertise on traffic engineering. So in fact, garo saro yan na specialization sa College of Engineering ninda. And we're very happy that they are on board. Garo si Engineer Edmer Flores is now heading the Naga City Urban Transport and Mobility Council.
So they are generating now these data sets and required information para lang po mas scientific and data-oriented so sa tuyang transportation and traffic management plan. Iba pa dyan, itong kay Sir Cyrus na daradarama na sirmo, na igwa din ng kapasidad, magkondusir ng traffic count, pedestrian count, pati da mga ikos-ido, kayang bilangon ano, kung pirang nag-aagi sa tinampo. So, we are happy that we have this data and hopefully, we can have a platform soon to share this data to the public. Isa pa po, sa may sir, part ng 3.2, yung 50 million naman po for street lights and CCTV din po. Ayan, ilan po kaya sir, dito sa 50 million, mga ilang poles po ba ang dyan, ang target natin na Sa PSO pa, iyan? Yes po. Sa PSO? Sa iyan na item? 3.2. 3.2. Ipahilig ta po garo si Tig Tutukoy na slide. 3.2.1 po sir, reduce travel time in major corridors or traffic congestion index. Sige, madali lang po ha, pasadahan ta lang. Sa finish line po kasi ako nag-base sir, sorry. Sa finish line po. Sa finish line, alright. So baka kuyan pa yan, makumpleto ta by 2028. So gradual, we are aspiring for that. In fact, garoso output kang mga hobbiness, iyo ang tinatarget tang i-mainstream. Si lights camera actually. Iyo po. Yan, sir. So ano pa to si Saro? Flow mo po. Flow mo, iyo. So ining mga technology ini napigiribo kang mga estudyante ta, hopefully this funding that was provided, they can qualify. Para iyon na po ang babakalunta, iyon na ang i-upscale ta para sa naga. Then bottom line, habutang na hostage kita kang external entities, kang mga outside, lalo na itong sa cloud, sa kayan, na data na kontrolado. May also acknowledge Sir Art Abonal from GSO and ang sa iyang kaibanan po. Sige. Yan, last na lang po sir. Etong big question lang po regarding dun sa 80 decibel po na limit ng city. Duman po sa mga sa Tanog kang Tambutyo, ang mga motor vehicles po. Sir? Iyon na daan po talaga ba itong pinaka parang standard? Kasi ang base din po sa mga suggestion kay iba, parang masakiton daan pong masakiton daang i-meet yung standard na 80 decibel kasi parang masyadong na siya, hababa kaysa duman sa mga limit, kaysa da po sa mandated by the LTO. I will have to defer to the City Enro on this. Yung kaya sa INDASO implementation ka ini, nag-assist na kami sa pag-apprehend. Although pag kami ang nag-apprehend, bakong sound si issue, bakong noise pollution, kundi illegal modification ng samuyang naihiling. Pero itong actual na sound or volume level, i-defer me po to Enro dahil sindaso nagsusukol, sindaso may equipment. Thank you po. Okay, salamat. So ito garong big deferta na concern, inunota lang para pag yaan sa Enro, ihapot po yan giraray duman. Si PSO nasa enforcement, kung ano ang nakasurat sa lay, di iyo itong i-enforce. Yes, ma'am, Tabi, may Good hapot. afternoon po, Girara. Ini po, apot ko lang po, kung araw po baga kayan sa Barangay Concepcion Pequeña, ang eskwelahan may po baga kaya dyan, may high school, may elementary. Gusto ko po, suna ko po, kaya yan hanggang naman sa may release po, Zone 3. Ngunyan po kaya ito sa DPWH ako nag-agad, 2019, pedestrian po duman. Ngunyan, sir, pwede ko naman po agado na lang yan sa Indodig sa City. Actually, Takong po, duman Girara ako maagad. Iyo po, garo balik kita sa DPWH. Tanaanggutan po kami pag nakikiaram kami sa National Road, sa highway. So ang pwede mi lang pong pinturahan sa mga city roads, sa mga barangay roads. Pero ining National Highway, pati po yung kalabaan kang magsaysay, libuton. Iyo po. So kung sakali po na day maghiro ang DPWH, kami na ang nasabi sa INDA na pwedeng kami na. Kung dahil indo inaabot, takay po hanggang naga. Iya po. Tapos natugot man po ang DPWH pag dahil ninda aabuton. Ang
Apo. Baka gibuhan ta ng surat po, wad mo na sa DPWH, and then pag mayong action, we can assist. Nadawa kami na po, basta igwanindang pagtugot. Thank you. Any additional inquiry? Bako lang po, hapot, pwede man pag-umaw, tangari ganahan naman ang nagtatrabaho. Yaon na po ang CDRRMO, GSO, Anti-Drug Abuse Office. So, Ako na lang, tanarig madagog ni Sir Raynor, baka makubanan. Sabi ko, kung in case mayo pa pong hapot, baka gusto tang tawan si Raynor at dyan ng kadikit na panahon para istorya itong, nagkaigo kayong assessment, ang city, tsaka si partners, katong nakaaging uwan response, tapos siguro kadikit na mga mensahe para sa larger community kang Naga, para sa sunod na maabot, mas handa ang komunidad. Mabalos. Sige po, I think proper man yan para may context kita sa mga further questions ta. So tawan ta po ning oras si Sir Raynor para mag-istorya. Maray na hapon po sa Gabos, including po itong mga nagdadalan online. Okay. Sa experience ta po kang Typhoon Uwan, ini po si first time talaga na itong mga pagbabago na gusto ta pong i-apply, nagibo or gibuhon. Primero po, kang pag-abot mismo ni Ma'am Lenny, first day na po, nagkauga po kitang experience ning inaapod na localized thunderstorm na nag-result po ning pagbaha sa nagkapirang area sa syudad, including Concepcion Pequeña, itong walang kamatayang Julian Militon Elementary School. Nabot sabihin, pag nag-uran talaga ning above 30 mm in 2 hours time, nagbabaha siya. So ano ang ginibo po? Nagkauga po kita kang inaapod na cluster approach kung saan may mga empleyado po sa syudad, actually po, ining mga volunteers na ini, kumbaga pigpakiulayan, nagsurat sinda mismo kang pangaran ninda na mawot nindang ma-involve sa operations kang city, especially kapag may raot ning panahon. Ini pong clusters na ini, na-test ini kang Typhoon Uwan kasi kaipuhan ta po sindang i-deploy duman sa kung sain sakop ninda si mga barangay. For the information of all, ang clusters po nakabase iyan duman sa anom na substation kang PNP. Sa rason na ang PNP po sa mga consistent na partners po kang syudad. And since ang PNP po may approach ning territorial, ibig sabihin kung inisakop mi po or under ini kang jurisdiction mi, para mayo na po ning kadikit na additional na confusion. So big pattern po in sa mga clusters. As a result, per cluster po sa mga taga-syudad at City Hall, ugwa po kitang expected na 40 pataas na miyembro na nag-signify para po maging miyembro kang cluster na matabang sa syudad sa operation before, during, and after po ning sarong kalamidad, masalo na po ning bagyo. Kang uwan po, unfortunately, dai po gabos siya nakaarabot, itong 43. Sa rason, primero po, dahil dai pa yan tuod, pero ito po ang primerong pigaayos tango niya na kapag nag-commit po ang empleyado, or kapag pinakiulayan po kita kang syudad na ma-respondi kita, ang mga tao po, ang mga empleyado, may obligasyon na i-secure mo na si pamilya ninda at least 48 hours before the impact. Actually po, nagtutugod ang syudad na kung halimbawa ang sarong, for example, from Suamo, nakaipuan na maray sa operasyon na empleyado, pigbaba ang lugar ninda and mayo sindang piglilipatan kundi evacuation center. Pigtutugot po yan ngunya ni Ma'am Lenny, ni Mayor Lenny, na temporary i-star po sa opisina si pamilya niya. Tanganing mayo na pong isipon paman si head of the family habang pigpiperform niya si trabaho niya. So, ini pong mga taong ini, expected po na 24 hours before the impact, yaon na po siya sa City Hall. During the impact and after the impact, 24 hours after the impact, yaon pa man po giraray sinda. Sa rason na iniid tong pinakamanugong parte kapag may raot po kita ning panahon.
Together with that, kaibahan ta po si mga partners, just like as mentioned a while back, si PNP Naga, ang BFP, Bureau of Fire Protection, ang office kang Coast Guard, yaon din, tapos ang Philippine Army, and other itong auxiliary po kang Coast Guard, and other groups po na nagmamawot. So ini po, nasa process ini na ma-institutionalize sa gabos sa partners. Tangani pong every time na ugwan ning pangangaipo, bako po itong kung sain lang kita malaog. So ugwa po kang inaapod na proseso na AOC and IMT, ini pong duwang ini, grupo ning mga individuals, empleyado, combined with bakong empleyado, pero under po siya sa proseso na inaapod na ICS. Okay, itong ICS pong ito ang pigtatry ta pong maging ma-institutionalize sa syudad. Tanganing every time po na may pangangaipukan mga tao, proper po ang dissemination, proper po ang pag-assign kung sa insindang lugar, na para mas maging efficient po kita sa approach ta, at the same time, si manpower. For example, itong nangyari po sa Christine last year, nagkagulo na po dahil mayong check-in na inaapod. Meaning to say, nagkanya-kanya, dain na po ning order, mayo na po ning call si leader. So ang nangyari po, ugwang mga lugar na redundant si tao, ugwang ding mga lugar na dain na abutan ning mga tao na pwedeng makatabang, especially duman sa clearing operations right after kang Christine. So, ini po ang pangyayari sa to na enot po gusto tang ma-improve sa syudad, itong ma-institutionalize ta po si gabos na tao na nagfa-function and nagmawot magtabang, kita po nagtutubod na pagpermi po na ang sarong aksyon kang gobyerno, yaon po duman sa inaapod na ang preparation ta po, bako lang nakapapel, kundi ini po may mandato, mas magiging efficient or effective po kita. As a result, dahil po nagkaugwa kita kaining mga clusters na ini, and si pag-adapt po kang ICS, hiling po ngunyan si mga pangyayari na magayon, si mga pangyayari na daing magayon during Typhoon O1 experience. Si kagayunan po, despite na may mga daing nakaabot, dakol din ang nag-abot, and dakol ang nag-stand out na even itong nagkapira na lang siya, nga duman cluster na solo lang siya, pero po napanindugan niya to. Another po is itong mga leaders ta or itong mga heads ta duman sa inaapod ta pong camp management. Ang camp management po, ini itong management team, kumbaga core, kumbaga pinasadit mo po sa City Hall, pinasadit mo po si barangay, kinaag mo siya sa sarong lugar, iyon na po itong inaapod na evacuation center. So ang apod ta po duman, camp. So si mga ma-manage ka ito is the manager. So camp management po siya. Uga pong 7 pigmi-maintain ang syudad. Iyo po ang ang GMR Coliseum, panduwa po ang Balatas, tapos ang Pantulo, Santa Cruz evacuation centers na nagiging event center pag mayong raot ning panahon. Ang pang-apat po ang inipong market, ang pang-5 po si People's Hall sa City Hall. And during the typhoon itself, nagdagdag po, nag-appreciate po ning tabang ang Mariners Panganiban Campus, pinabukasan po nindayan. Tapos ang Biscas po, sarong specific building po duman sa 2nd floor or 3rd floor, pinabukasan po nindo sa mga possible evacuees. Ano po si naging experience ta? Si mga tao po ngunyan, dawa da ita papig-open si camp, si mga evacuation centers, dakulo na po ang nagduduman na gustong magpalista ta ma-evacuate sinda. So in essence, to make the story short, mayo po kitang drastic na ginibong inaapod na forced evacuation. Dahil ang kadaklan katong mga taong binabaha and mayong dudumanan, pinsan, barkada, itong kadugo, itong nag-aasa talaga sa evacuation centers na either pigmamanage kang syudad or pigmamanage po kang barangay, kusa na silang nagduman in advance. Actually po,
24 hours advance talaga sindag nagduman. And dawa po sarado ito, data naman po pigdaihan, pigbukasan ta na po. So, ang resulta po, mayo kita ng experience kang uwan na sa kasagsagi po kang kusog ni uwan, ning duros sa kaning uran, kita po nagpaluwas or nagdispatch ning team para po mag-rescue duman sa previously habo pong magpa-rescue tadaiman sinda dapat maglipat. So, good sign po ini sa Taganaga. Ang pigihiling tapong dahilan, nakanood po kita ning hard lesson duman sa experience na kay Christine, pwede po kayang takot, pero ang takot po kaya positive and negative yan. Negative dahil the word itself connotes na negative siya, pero pwedeng positive kasi si pagkatakot na nagkausa na magkusa kita, na dawa, dai, paharayo pa si danger, nagpasiguro na kita, which becomes positive as a result po sa syudad kang Naga. Panduwa po, mas nagdakol po ngunyan si evacuation centers ta dahil saro po sa a-advocate na ngunyan kang syudad, bako lang po si mga evacuation centers, si 7 maintained kang 5 na nadagdagan ng 2, kaya 7 na pigmi-maintain kang syudad, kundi kadakol na din po itong mga harong na pwedeng lipatan, tangani pong dai po magparasurok-sukan sa mga evacuation centers. Ang challenge po duman initially or ang issue, itong, with all due respect, itong gift pack or box na pigtatao po ni DSWD. Dahil uga po kaya kitang connotation na pagdai ka naglipat, especially sa sarong camp or sa sarong evacuation center, dai ka pwedeng tawanan ning tabang. I-clear ta lang po ito na dahil po sa kasuguan ni Ma'am Lenny, as long as nagpaaram po sa barangay, that's the check-in. Si barangay po nag-assess na totoo po, legitimate, na naglipat ka lang duman sa kataid mong harong, pig-akomodar ka. Meaning to say, nagstay ka talaga duman overnight, tabinaha ka man talaga, basta po ugwang proper na document si barangay, kaibahan po ito. Kaya, ang report na po sa DSWD region, kita po ang may pinakadakulang numero na ng evacuation centers na uminabot almost 300 po siya dahil kaibahan na po sa pigka-count si mga harong na ma-accommodate sa mga evacuista provided po na nagpalista or nag-report or nag-check-in sa satuyang mga barangay officials. Kasi ang mga barangay officials, iyo po ang may otoridad para magsabing legit or bako si paglipat. Dahil more than kadtong box po kang DSWD, ang pinaka-purpose talaga kang pagpa-evacuate is itong security, iyo po si seguridad, si kaligtasan, and protection kan mga tao. Pero good sign po ini dahil dikit-dikit may hiling tapo na nag-open up man sa ibang tao na dawa nadadanyaran ng bagyo, capable po sinda or willing po sindang mag-akomodar. Imagine nun tapo, for example na lang, Sabang, halimbawa, may 1,000 na pababaon tapo, 500 na pamilyang pigbabaha. Can you imagine kung sa intabibit-biton yung 500 na yan? Dahil po yan kaya kang second floor kang market, dahil po yan kaya kang JMR Coliseum, tas si JMR Coliseum, kaiba pa dyan si Lerma, kaiba pa dyan si Triangulo, ang pig-uurulahin talang Sabang. So, ano ang point po? Nadidisperse na si mga tao, pero ang piga-advocate na po ngunyan na talagang para po sa kaligtasan ta, maging honest po ang lambang saro, magtarabangan po ang syudad, ang barangay, and lalong-lalo na si mga private mga houses or residents na more than willing man mag-accommodate dahil sa panahon ning arog kaining raot ning panahon, mayo man pong pinipili, pero ang importante lang, ang gabos, despite of the difficulty, may willingness pong magtabang sa lambang saro. Okay? Ang challenge po duman, dahil pong gayon na intindihan ka mga tao, itong si dahil nag-check-in, dahil natawanan, sana po mag-graduate kita luway-luway duman sa punto na ang motivation ta, permi itong food packs. Pero naiintindihan ta po, definitely po, ang leadership po ni Mayor Lenny, ang pag-iriba, fully naiintindihan ang pangangaipukan mga tao. Kasi ang sarong aldaw na pagpundo sa trabaho,
talagang dakulang kabawasan yan. Kasi daily earner po kita eh. Pero ang tendency ta po kayan, kung ang motibasyon, itong nagsabi ng honest to goodness na dahil matagal naglipat, uga po kaya mga experience pa din. Nilaag lang si gamit, tapos naghali na, dahil man naglaog, pero pagkaaga, ang gusto, makakuasa ng food packs. Ang gusto ta po kutang mangyari, more than kadtong motibasyon na nagre-receive po hali sa DSWD, ang iniisip na talaga si karahayan, si kaligtasan ta, before pong bumagsak ang makusog na oran or ang makusog na bagyo. But anyway, so, iupupupulan yan si Sarong gusto ming i-clarify din, anong yata kang Christine, nagtao ngaya, dobli-dobli pa. Ngunyan ngaya saro sana. O, klaro man po yan. Pag nakabox po yan, DSWD yan. Katong naka-plastic last year po sa syudad ito. Taano po dai kita nagtao. Primero, kaipuan ta pong ma-explicar itong enormosity po, si epekto sa to kang bagyo. And we have to admit, we have to be honest with ourselves, dai po comparable si Juan kay Christine. Ano po? Tapos, ang gusto ta pong mangyari, bako po na nagkikunurupot ang syudad, kundi nagiging frugal po kita sa paggastos kang sa tuyang budget. Tangani pong ining mga kausa kang pagbaha, ining mga pangangaiputan na generalmente ang gabos na tao makikinabang, ma-prioritize na po siya. Takong, permi po kitang ang tendency tan pag nag-uran, nagbagyo, matautulos kita ning food pack sa gabos ngayang residentes. Arog yang kayan, mayo man pong sasabihin na, ay ako nga, dahil man binaha, gabusan binaha, and gabusan nangangaipo. Pero more than that po, siguro ang mahiling tang pagbabago, iyon na si mga pangangaipo ta po sa syudad, kasimbagan po para at least ma-minimize si baha, ma-minimize si epekto po kang paglangkaw kan tubig sa tuyang lugar, mahiling po sa masunod na 2 hanggang 3 taon. Taday po siya biglaan, daay po siya abrupt. Okay. So, sana po maintindihan. And sa pagiging honest po, baga kang pagtaram, mas dawa ko minsan, daingi ako natawanan, pero hopefully po, maintindihan kang gabos and maiistoryata sa mga kabarangay ta. Tamayo po kitang intensyon na magsabing, dai kaming pakialam taugwan na ang DSWD. Kundi pig-a-assess ta po objectively, si pangangaipo talaga, tangani pong, again, maging tama po ang pag-spend kang kwarta kang gobyerno, duman sa mas pinakakaipuhan ta, duman po kita dapat mag-concentrate. And we have to admit, after Christine, naglala po ang baha sa to. Ang 30 mm na sarong oras, 2 oras, dati ang panganiban, dahil may nagbabaha. And because of the assessment being made by the different teams po, under sa leadership ni Mayor Lenny, kadakol na pong nahiling ng rason, since nahiling ta na po, ang dapat nang gibuhon immediately next year, iyon na mapaayos ta siya, na dapat makorekta po siya. Halimbawa, kadakol po ang drainage system ta na dai interconnected. O pong mga drainage system na, halimbawa, dyan na lang po sa may Panganiban, pasiring dyan sa may Panganiban Bridge, sa Lerma, nanotaran po ni Councilor Aris na si tubig, baha na digdi sa may kapilya po kang Iglesia ni Cristo, pero may nagluluwas na tubig duman sa may bukana kang Panganiban Bridge. So, nahiling po duman si diferensya. And itong diferensyang ito, dawa ang Panganiban under po siya kang DPWH. Magibo na po mismo ning esperso ang syudad. Tanganing immediately po, mahiling itong results na minimize na si epekto po kang baha or kang tubig. Dawa po, bako kang negosyante, matatakot ka at the same time, madidisappoint ka pag nahiling mo na si dating mga streets na daiman basta binabaha, ngunyan po sa laog ning sarong oras, daingani kalangkawan or kakusugan ang oran, baha na po sinda. And now that we have already identified ano po si reason or problemas, ang immediate solution po is mabawasan ta at least si epekto or negative effect po kaini sa to. Okay? So, in general po, arog kayo si nagdalagan sa to kang Christine, nag-increase po, nagdagdag si evacuista, pero po ang kagayunan, 0 casualty po kita. Ang buot sabihon, mayo pong nadiskwido sa to, mayong nagbuhis ng buhay,
Sa totoo lang po, mayong ginibong operation kang kasagsagi na makuaning tao dahil nga si gabos na tao may pagkusa. And we're hoping, nakikiulay kami sa gabos na taga-Naga na maging arog na po kayo ang mindset ta. Again, more than the box from the DSW, this is safety ta po na pag sinabing may papaabuto na bagyo, arog kay ni kadakula ang uran, ang duros, kita po makusa na kita na maduman kita sa satong mga evacuation centers. And hopefully, moving forward, kung saan po kamo naka-assign na evacuation center, dapat permi kamong duman lang naka-assign. Tangani pong mayong confusion, si mga camp managers, si camp management team, aram na, kumbaga sarong community na kamo duman na magkaberisto na, aram na sa medyo pasaway, aram na si mabuot, aram na si mahigos, mas madali na po siyang i-manage. Bako itong, ngunyan, gusto ko sa JMR. Next bagyo nga, duman naman ako sa Santa Cruz. Garo ka nag-hotel hopping. So bako po sang araw kayan. Ang gusto ta po, makakreate kita ng mga small communities sa mga evacuations na ang pagpadalagan po kayo sa oras ng kahurasaan or raot ng panahon, mas maging smooth po sa lambang saro. Both si mga evacuees and si mga ma-manage po kang evacuation centers. Okay, may nalingawan? Itong sa anti-drugs. Ay, sorry. O sige, dahil talilingawan sa sharing ni Sir Raynor, ha? Babalikan so, habang tayo mahangos ka dikit si Sir Raynor, balikan ko lang mabilisan. So sa... Kaya pala nakatulong kape na si Sir Sige, sige. Abo na pati maghiro. Ini po, so sa anti-drugs board po, igwaman sinda dyan ng 5 pinag-present, pero ining tulo pong top nindang, kumbaga sabi nga ni Sir Willie, pandigma na PPA. Ining number 1, intelligence, enforcement, and prosecution. So padagos na operasyon kang balay silangan, suporta sa mga law enforcement agencies, financial and technical support sa BADAC, then barangay drug clearing program. Karongon niya na hapon, katatapos lang kang Del Rosario na sa drug clearing. Ang ikadua po, so mas public information campaign. Mga information materials, ngunya na November, DAPSI, itong Drug Abuse Prevention and Control Month. Tapos igwang major partners sinda, Barkadahan kontra Droga, at saka itong Mothers Against Drug Abuse. And then pangtulo pong program ninda, early intervention, rehabilitation, and aftercare. So ini so subsidy sa mga gustong magkandusir ng drug testing ng mga barangay, as in mga institusyon, sa kaopisina, then implementation kang aftercare program. So yan po, so tulong highlight program kang Anti-Drug Abuse Office. Nakanghirit na si Paulo. Okay, thank you po, thank you. Okay, mabalos. So, ibalik ko kiraray, duman kay Sir Raynor para may idadagdag duman sa iyang istorya kasubago. Opo. Bago ko po tapuson para maghapot, may mga negatives po kitang gusto kong i-mention. One, ang saro sa mga findings po or experience ng DMRHI, si Santa Cruz Evacuation Center saka si People's Hall sa City Hall, nilaog po siya ng tubig uran, bakong baha. Por dahil, one, ang nahiling ta pong dapat pong ma-improve, si design po kang Santa Cruz Evacuation Center. Kasi aram tama na evacuation center ito, pero siyempre ang preparasyon ta permi, evacuation, pero sa 365 days a year, ang kadaklan maray ang panahon, kaya nagiging event center siya. Pero oras na nagroute ang panahon na ang duros po talaga more than 60 kilometers per hour. But sabihon, nagsiswing po siya from one direction to another, dai po sa magayon na evacuation center. Siring man po si People's Hall sa Tahaw po baga kang City Hall, duman sa ground floor, binaraha, inarabot ning tubig, ning tapuyas na makusog,
ang baha po, bako man, dapan man lang, pero sisay pa man ang mahigda duman. So kaya po pinabuksan ni Mayor Lenny si opisina niya, si Sanggunian. So ang findings na po duman, bako po siyang marhay na evacuation centers. Pupunduhon ta sa DAE dahil kaipuhan ta sa. Ang gigibuhon ta po immediately, sana mangyari pa ngunya na taon, naghahanap po kami ng pundo na ma-retrofit po siya or ma-redesign. Tangani pong si mga architects ta and engineers, ito mga architects coming from our civil society group na nagtatabang sa to, matawanan po kita ng designing input na daiman po madidefeat si paglaog, pagkawara kang natural ventilation duman sa duwang areas na ito, pero mapiprevent po na si tapsik kang makusog na uran dahil sa makusog na duros, mamiminimize or totally po mayo, tanganing mas maging conducive po siya as evacuation centers. Iyo po, pandua, kang kasagsagi po kang uwan, si JMR Coliseum evacuees, nagkakan po ning pangudto, alas 6 or alas 7 yata ning Banggi. Sa dahilan na si pagkakanya una po sa PAGCOR or sa City Hall, pero dai na po kayang lumaog digdi, dawa ning darakulang truck dahil baha na po siya. So moving forward, tatanggalon ta for now dai, dahil mayo pa po kita pang ribay, pero ang gigibuon ta pong rectification sa sistema, iyon na ma-deploy na po kita ning motorized boat, tanganing ibabangka ta na po just in case arugin ang sistema kang kakanon, ang pag-deliver kang kakanon, or ang pinaka-effective po, si kakanon naka-preposition na po digdi mismo sa JMR Coliseum, tapos duman sa Mariners. Ang Mariners po, actually makatakot man dyan. Ang tubig po dyan, lampas daghan. Pero ano po nag-accommodate kasi prior po, mapaman yan. Pero pagkasagsagi, naabot po sa dagan ang tubig. Pero safe man po ang mga evacuees dahil second and third floor man po sa assignment. Pero kung ang baha po, yaw na sa daghan kan tao, masakit na talagang mag-deliver ng kakanon. So ang sato pong magiging improvement po dyan, si kakanon po naka-deploy na, tanganing kung may lulutuon man, duman, mapaaram na lang po kita na duman na po maluto or nakaluto na sa at least itong pang 24 hours, tangani pong may makakan si mga tao. Iyo po. Thank you. Okay, salamat po. So, igwa po kita ning gustong i-klaro, i-suggest, tuyawon. Samuya lang po, habang nag-iisip garo sa iba, number one, talagang ito mga negatibong experience na ito, padagos itong mauutro dahil number one, ang mga ginagamit ang evacuation center, bako man talaga sa evacuation center. So, inaapod talaga sa evacuation center kasi doon kita naglilipat. Even itong Santa Cruz, talagang bako man siya design for evacuation center. Kaya itong adjustment on the day, on the strike of the natural event, talagang difficile. Pandua po, siguro ang may recommend mo din, dahil karanasan mo na itong prepositioning kan mga pagkakan o lulutuon, talagang dapat po iyaw na siya in advance. Kasi ang tama na yung SM, Panganiban, pag binaha na yan, masakitan na kitang maglaog. So kaya, kung may 48 hours lead period kita para sa preparedness, duman pa lang pag-proposition ta na. Sarong ano din po sa Raynor na na-observe mi dati, nasasakitan mag-determine kung pirang sako, pirang papakakanon digdi. Ibig sabihin, naghahalat na magkaigwaning registry. Dromic. Apo. Yung registration bago magpadara ning lulutuon na tig tuyaw mi na dati na kaipuhan kung mapadara digdi, igwa na kita ning more or less estimate. Halimbawa, JMR Coliseum, pirang barangay ang ina-anticipate na malipat digdi. Base sa karanasan, pirang pamilya ang pirming nag-evacuate kung baha iyan or kung kusog nin duros. Para duman na nakabase more or less si lulutuon. And igwa man kitang community kitchen, igwa naman mga volunteers,
So, kay po na lang garong i-enhance itong arugatong approach. Apo. Thank you, Sir Bel. Simbagong ko lang po itong about duman sa, opo. Ang design po talaga kaya dapat na ongoing po ang pag-improve. Sa kada evacuation po, may lalawgo na siya. Ibig sabihin, ang GMR Coliseum, whether we like it or not, ugwa na kitang kinaag na 500 kunyaring lalawgon, 150 families, equivalent to 500 na lalawgon na iyan magiging hotel ninda yan kapag may raot ning panahon. So, dahil na kaipuan maghalat kang report, ang expectation ta may 500 na madyan. Medyo nabagalan mi lang po sa part na ma-establish si mga numero, pero makikihagad po ulit kami kang tabang po kang barangay. Ta ini po officialmente dapat maghali ini sa barangay, tas hindi ang mas nakakaaram kang mga constituents ninda. Pag ugwa na po kami kayo ni, ang expectation, nasala na. But sabihon, ini talaga binabaha, mga araw po kayan, tanganing moving forward, mas preparado na kita. And noted po si mga suggestions and tuyaw po nindo. Thank you. Thank you po. Yes, ma'am. Concepcion Pequeña, Sabado pa lang po, nagpa-meeting na po sa punong barangay ka Francis Mendoza. Tapos naghanda na po kami, nagbakal na po kami ng silin, tapos itong lutuan 5. Pero po ang evacuation center ni, igwa po kami public na 5. Tapos ang private ni po 8. Di gabos po yan, tigdarahan mi po ng bagas, may cut-off po baga kaya kitang time, ano po, kaya iyo po yan ang ginibo mi. Kaya irak ng Diyos po, natapos po ang bagyo, mayo man po kaming problema sa Concepcion Pequeña, mayong nagutom. Igwa pa po nga ni kaming tigbaralik sa barangay. Ganyan po, iyan pong mga managers talaga pong, iyan po talaga nakatukaw na yan mga 5 o'clock, talaga pong nakatukaw na. Dapat po 6 o'clock, makalaog na po itong mga evacuista. May cut-off po kaya kita. Ito pong sinasabi mo po, Sir Reno, talaga pong nagbisita ako doon. Primero pa lang pong Banggi, yaw na po ako duman, nag-aasikaso ko ka mga evacuees. Kaya po aram ko duman, may mga DSWD nga duman, tapos si mga lista, pigaran ko po ito. Kaya irak ng Diyos po, may man po sa itong nagutom. Salamat lang po. Thank you po. Dagdagan ko po pala itong para maintindihan ka mga tao and hopefully ma-share tayo ini sa barangay. Mayo pong pressure sa barangay pero kaipuhan tayo ining i-mention. Ba si Concepcion Pequeña sa nag-spearhead kay ini. Ang agreement po kayan, itong inot na aldaw barangay. Iyo po. Ang problema, for example, si Concepcion Pequeña. Ang Concepcion Pequeña, kung di ako napapasala, equivalent garon kang kabanga kang kanaman na residentes. So, kung kada ko lang nag-evacuate, iyon ang tutustusan po ninda. Pero daita po yan strictly pigsusunod. Ang syudad po, itong mga yaon sa pigmi-maintain kang syudad, araw kang GMR Coliseum, City Hall, nagpakakana po duman si syudad. So, mayo po ining bragging rights na kami or barangay. Ang pinaka-importante po duman si Tarabangan. Pero ito pong first, before po kang pag-abot ni Uwan, gabos pong barangay, pinaapod minamatanga, mga before 12 o'clock, before mag-uran, tapig distribute na po talaga the following day na whole day na kakanon. Okay. Kaya lang, despite of that, iyan po nga si pangyayari na mas kaipuhan yan, may community kitchen, tanganing mas preparado, mas nakasettle na si gabos na stocks, tanganing day na itong kaipuhan i-deliver. Ito pong nangyari sa Mariners, po talaga kaming preparasyon tapos si Biscas. Nangyari po siyang nagsabi si mga management ninda, si mga school administrators na mabukasinda during the day na po kang bagyo. Kaya talagang ito si Daimi po na antisiparad. Pero imbis na i-consider tapos ang problema, maray itong problema. Imagine nun mo, duwang dakulang eskwelahan, kusang binukasan si eskwelahan ninda para maging evacuation centers. Pero ang result po kato, maduman camp manager, trained na camp manager, maduman prepositioning kakanon. Pero moving forward, and sana daita na pabukasan girara yung mga but sabihin, nang makusog na bagyo. Pero kung di po may iwasan, may improve na po itong masalo duman sa duwa. And of course, ini pong sa GMR Coliseum na medyo komplikado dahil
combine po kaya inining minimum na 2, 3 hanggang 4 na barangay ang pwedeng magdigdi. But rest assured, Sir Bel and the NCPC and the rest of the people of Naga na will continue to find ways po para ma-improve na po ang pag-serve, especially pag maraot ang panahon. Thank you po. Thank you. Siyempre, umawon taman dahil zero casualty kita, so dakulang, dakulang triumpo sa effort. Although bako man perfecto si gabos na execution ta. But again, na-achieve ta si pinaka-goal ta na mayong madanyara na buhay. Nag-raise ka mo ng kamot? Di man. Okay. Siguro sa ano na lang, idagdag ko tabi, Sir Raynor, duman sa satuyang recovery, well, ini-imagine ta si worst case scenario, pag nagkasarabay-sabay na medyo apektado ang bilog na barangay, although ining uwan da man masyado, pero may na-observe pa din kita na pakatapos kang bagyo, may 2 hanggang 3 aldaw, si basura yaon pag-iraray sa tinampo. Paano tapos siya na-consider sa mga future programs ta na dai kita maaabuto ning sarong simana or several days bago mawara si mga basura sa gilid tinampo? Iya po. Thank you for that. Actually, initial order po ni Mayor Lenny, Lunes ning aga, Domingo bagyo, Lunes ning aga, gabos po na empleyado to be led by the 6 clusters, kaipuhan na 7:30 nasa City Hall ground. Unfortunately, kung si magkairibanan before and during the bagyo, kami manggar naghirilingan. Itong napicturean si ma'am na ako po makakataram, nagtaram si ma'am, mayo tabing magpicture, tain magiging issue na naman. Pero for whatever reason, may nagpicture man gara, auto na sa national, mala, mix ang reaction. But anyway, ako po makakataram na da ito. But duman po sa concern nindo, ito po si nahiling tang sa assessment na kulang na kulang kita ning mga heavy equipment. Actually po, without the help po kang mga private sectors na hanggang ngunyan, ginigibuta, dahil po kita, mas malala pa po ang sitwasyon ta. Considering na bako pong kasing kadakula ang negatibong epekto kang nangyari sa Christine over digdi sa uwan. Pero noted po yan, and kaya moving forward, ang sinasabi po ni Mayor Lenny and sa council, na makapag-invest po kita ning mga kinakaipuan ta mga gamit, tanganing maiwasan ta itong valid na concern nindo, nagahaloy siya. Pero on one hand, ako po makikiulay din sa mga taga-syudad on behalf of the LGU. Ako po personalmente, nanotaran ko, garo na wara si disiplinang luway-luway takotang pigdi-develop sa satuyang syudad right after Christine. Garo po nagkaugwang tendency kita na garo asang-asa na kita sa mapurot ning basura. Case in point, ugwa pong mga pigpara payloader ng mga basura. Ako po, day obligado, pero ito kutang pagkusa na situngod ta, pigsigidan ta naman, dakulon po ang residentes na garo hinalat pa talaga si mga sweepers ta para iyong magsigid. Imagine nun ta po, example lang, 10 magkataraid na harong, 10 nagsigid, kung 3-4 metros man lang itong distansang sisigidon mo, tapos tinipon mo lang, in 10 minutes time, tapos po siya. Over kadtong pinabayaan kadtong 10 residentes, pamilya, naghalat kadtong sweeper na nagparayat na lamang sa kasisigid. So, kaipuhan mi po ang tabang kang lambang saro. And pag gabos po kita mga hirero, mas nagian po ang trabaho. And dahil mi po pigsasabing, baka makadaong, dahil trabaho din, dapat gibuhon din. O iyo po, papanindugan ta po ini, pero magiging better po kita sa city kung gabos po may kadikit na contribution. Ito lang pong paglinig, paghali kang mga barans doon sa tungod kang kanal, paggabi po dyan, ang kadaklan po sa to, ilingon po digdi sa may SM, going po digdi sa may St. Joseph, kaya po dyan baha, pero kang day ko paaram ang real score sa irarong kang drainage, pero pag nahiling mo po, paano po na yan yung laboy, yung laboy na yan, kung hilingon mo, naglalakaw dyan na may bit-bit ng laboy, iyan itong kasisigid, kakaagi kang auto, si mga alpog yan, na pag nabasa, nagiging dalnak or laboy. Dahil po sa nakakadiretso tulos, dahil
barado na po siya. Pero kung halimbawa, si SM, magpalimpya man siya sa area niyang yan, ako po bilang sarong taga-Dayangdang, sa sadit ming natad, limpyahan ko man, dakulang tabang na po yan para ma-improve ta. But, more than that po, naghahagad lang kaming tabang. Noted po si Gabos na suggestions and comments po nito. Thank you. Igwa pa po. Yes, Sir Toti. Pero i-share ko lang po, being a former purong barangay, tapos salit pa lang tinago. Pagkatapos ko, igwang kontraktor naman sa mo, igwang may sadiring junk shop. Dahil na po ako nahilat kan city. Pinapapurot ko na po yan, may budget pa na ako para dyan. Especially itong mga kahoy sa naman. Ang gigibuhon mo lang, nalalapa, ilalaag mo lang sa bakanting luting na ginagamit. Si basura, dahil mo tata, iba man ito. Bana ng city kaya. So let's not wait siguro. Magdarabag para sa barangay taman sana. Number 2, baka po mas magayon na itong mga harong na nag-accept ng mga katarain nila iba quiz. Baka ang barangay magkaigwanan ng at least an inventory kayan para madali na kung ano man ang mga anunsyo o ayuda makaabot. Kaya-kaya po yan ang barangay. Tararamin na kung saan nagrilipat yan. Opo. Yeah, opo, Sir Toti. Noted po yan. Actually po, kaya almost 300 na po ang evacuation centers na. Tabot sa Bihon, pig-recognize na siya as temporary shelter or as an evacuation center katong mga pamilyang pig-adapt po ninda. Opo, may lista na po siya. Okay, thank you. Igwa pa po. Siguro may relasyon duman sa tuyang investment. Ano, naobserbaran ta din, pero dahil ko aram kung paano i-consider kang LGU. Masyadong dependent si ibatang barangay sa aksyon kang syudad. Lalong-lalo ang pag-abot sa recovery, paglinig, ang pinag-ulan ta kay safe, secure, and humane community. Although sa nabanggit sa bago ni Sir Raynor, ang iba duman, common sense talaga. Pero igwa kita talagang mga lugar na talagang nagiging dropping point kan mga basura na pag dai pinick up kan truck kan syudad, dai man nahihiro. So, siguro duman ang direksyon kay itong samuyang obserbasyon na anong investment mechanism na pwedeng nakatutok sa barangay. Halimbawa po, sa iniisip mi, baka itong barangay support fund na imbis na gamiton sa mga papiesta, gamiton sa mas long-term na investment. Pwedeng, kung bako man ito sa raruan ng tao, baka ma-accumulate, maging investment para magkaigwaning sa diring garbage truck ang barangay. I-arrange na lang garo sa level kang syudad, ano ang regulasyon sa paghakot kay iyan. Tangani na kapag may mahiwasan na epekto nin baha or basura, i-regulate lang kung paano ang paghakot, as in anong schedule. Saro po gara na konkretong rekomendasyon tabi. Sir Bel, thank you po. Actually, tama po yan. Ugwagaro kitang, kung di ako napapasala, 5 Ma'am Ems or 7 trucks sa mga barangay. 7, okay. Ang several po kaya, ng inot na sinabi ninda, right after Bagyo, kung pwedeng maghagad gasolina or kung sain makuha ng gasolina. Na-discuss mi po yan, may training niya na ginigibo sa Integrated Bar of the Philippines. Probably po, ang saro pong pwedeng gibuhon, ma-increase po si gas allocation ninda, duman sa local fund po ninda, na just in case po may raot ning panahon, mamobilize po ninda si sasakyan po ninda. Ito po si pinaka-purpose ko. Naintindihan ko po, sa diton lang ang fund kan mga barangay, especially ning Sararadit. Pero baka po mahiling siguro din through the DILG, itong allocation kayan, especially po pag may pangangai po talaga, just like pag may resulta po kang routing panahon. Okay. Thank you po. Any more? Kung mayo na duman sa CDRRM mo, baka duman sa ibang opisina, yaon ng City Engineering, yaon ng NCDDB, yaon pa si GSO. Duman sa mga gramo-gramo. Salamat Sir Raynor, tabi. Sige, duman po sa sa NCDDB. Kang nakaaging panahon tabi Sir Toti. Hay no si Sir Toti. Kang nakaaging panahon nagsi-CR si Sir Toti. May mga kaibahan man garo. Dahil ang concern mi lang po itong igwa pa bakit aning declaration ngunyan kay itong
ano to, drug-free barangay. Gusto tapong maaraman, paano na po siya ngunyan ti gigibo? Pigdideklara, igo pa ba kitang declaration kaya na drug-free na ansarong barangay? Sir Toti? Baka nagkakape. O sige, si Sir Renigaro masimbag. So, drug clearing program po, ang lead agency is PIDEA. So, ang nag-clear kang mga barangay, duman pa sa regional office. Kaya pag ma-apply ka for drug clearing, may checklist na dapat i-comply kang barangay. Kung di ako napapasala, garo 14 o 15 na sa Naga ang declared na drug cleared. Ngunya na hapon, garo nag-submit so Barangay del Rosario. Duman sa regional body, iyo po yan ang nagdidesisyon kung i-declare na drug cleared o dai. Alagad, ang status na yan, garo day man ang hulugan na may naning addict dyan sa lugar nindo. So may mga parameters lang na pigset, garo minimum conditions para sabihon na ika-drug cleared. And garo po, every year, pigre-revalidate iyan. Bakong one time, big time na declaration. So recurring, so evaluation. Kung may nagbaralik naman na mga puser dyan o mga user dyan sa barangay, pwede mawara sa status mo na drug cleared. Okay. Periodic po yan, ano sir? Iyo po, iyo po. Ano po ang duration or frequency? Annual checking. Okay. Thank you. Igba pa po ni gustong ihapot, linawon, ipaabot sa mga departamento? Sa city engineering, naunambitan ka subagos yung mga dai-konektadong mga drainages. Sige, may concern si Madam. Hello po. Ako po si Amadine Lampad, President kan Association ng Abella Vendors. Okay po. Doon po sa location namin, ahapot ko lang po kay Sir Rene Gumba about duman sa CCTV kasi pag like po kang mga bagyo, may mga cases din po doon sa about duman sa may mga stall namin na tigrarangka kang mga kang mga paraikit. Paraikit. Oo, and okay. pag once na ma-complain kami sa barangay, dahil siya klaro kung si isay, dahil ma-specify si tao kung si isay nagkua or nag-ano ka ito. Dahil may aram kung saan kami pwedeng magdulok sa city or sa barangay. Kasi, and iba din, may mga iba-iba din incident. As a concerned citizen, meron din nagdudulok sa ang mga naikitan sa bag, sa like cash, mabukas sa bag. Kadakon po naging case duman sa may location sa may Abella po. Pasimbagon ta si Sir Rene. Sige po, ang CCTV, let's be clear, bako yung garo TV na pwede mong dalanon anytime. Ang kadaklan po sa CCTV facilities, covered kadtong data privacy policy, na unless na may naiblatter ka sa barangay or sa police na may ongoing investigation, saka pwedeng mag-demand kadtong footage. Pero po, kung itong, pailingado nga akong CCTV, tagaro naglilino ko duman sa kataid ko, dahil siya documented na basis. So, kaipuhan igwa kita ning malinaw na procedure. Tapag napasala po kami, halimbawa sa city, nag-share ning CCTV, nahagop so sarong tao na dahil mangkabali sa urulay, natiklo na yun duman sa lugar na to. Pag nagreklamo siya on privacy, pero minimum of 3 million ang liability kang nagpaluwas kang video. So may arog kaya na provision po. Kaya ang ginibungo niyan kang City Legal Office, may malinaw ng procedure. Pag maduman sa COMSEN, ma-requesting footage, ang mga CCTV tabaga in all throughout mga tinampo, kay po na sa procedural protocol. Siring man, ang gigibuhon mi na sa mga barangay.
ang barangay dai man insulated sa parehong reklamo. Pag nagparaluwas sinda ka mga footage tapos may nagkaso sa inda, delikado ang barangay and daradakula ang penalidad po. So we hope that we will have that consciousness na CCTV footages should be part of an ongoing investigation. So halimbawa may reklamo ka, i-blatter mo na and then sa investigador iyo ang mahanap kang footage, iyo ang ma-demand kang footage. Minsan nagiging instrumento ning magkairiwal na magkairiwal na magkataraid. Ano? Hili nga ngayon, sir, sa CCTV, tas sinapok ngayon si Aki ko. So may mga arog kaya na instances po. So, applicable yan, Sir Rene, duman sa pribadong CCTV saka CCTV kang gobyerno? Pareho po yan sa Robinson, sa SM, sa mga kumpanya. Ang mas malala nga ni po, sa mga kumpanya, mapaaram pa sa central office. Kaya napipikon man dyan minsan ang PNP. Ongoing sa investigation, magbalik ka po ngayon after 2 days. Mahagad pa kaming approval hali sa central office. Pero may ordinansa naman yata kitang protection kang mga investigador pag abot dyan, na pag-endorse na kang chief of police o ni mayor, obligado sa private company na magtao kang pigahagad na footage. Sige po, mabalos. Siguro maging malinaw na lang duman sa prosedimento. Kapag may nanotara na paghahabon o pag-iikit, i-blatter. Tayo itong number 1 na magiging basihan kung sakaling ipursunin do ang reklamo. Okay, mabalos tabi. Makusugan ng boses ni Ma'am Emmy, nadadangog ko. Bye-bye. Igwa pa po. Dagdag na mga hapot sa iba pang opisina. Yes, ma'am. Tabi. Ano ko pwede ko siyang ihapot, i-concern ko lang po sa barangay po namin sa Bagsur po. Kasi ano po kami sa actually yung area po namin, ano po siya, covered po siya ng Tibra, Kanaaman, Marukit. Boundary na po kami. Kaso lang po, di na doon binabaha po talaga actually. Di na po doon binabaha doon. Pero nung yung sa Christine po nga, actually kami yung naging cash basin, yung laging binabahaan na area, bumaba na yung tubig, sabi hindi pa, halos umabot ang 2 linggo. Tapos nung nalaman namin na yung drainage daw doon sa area namin, hindi daw fully. Putol ang drainage. Okay. And then, may napagtanungan din po kasi namin na yung area po namin, hindi po siya covered sa DPWH. Wala pa yung record ng area namin. May problema talaga. Okay. Si Isay po pwedeng magsimbag sa mga departamento. Okay, sa CDRRMO. Thank you. Ano lang po, ma'am. Thank you po sa hapot. Itong arog katong na-mention po, nagkauga po ng assessment ang syudad. Combination po yan kang iba't ibang departments. Ang lead po kani ang CEO. Yan nga po, may findings na uga po kayang mga drainage kita na dai pa konektado. So sabi nga ni ma'am, dai kita magpaluwas ng false hope sa mga tao na kasi ang expectation for example, duman sa Indo, pinaka-raise si drainage, ang expectation kan tao dai nababahaon. Dapat ang mapahiling na picture po early next year, through the CEO, sa gabos sa Taganaga, unya ang totoong picture kang drainage system ta sa syudad. So, uni ang dae konektado, ini ang kaipuhan, saing kami maprimero. Pero itong primerong gigibuhon or i-improve or i-repair, dae po kamo mag-asa na instant, dae na kamo babahaon. Kasi it will take years para po, siguro ining next 2 years po ni ma'am, para ma-interconnecta po ini, tanganing mahiling ta talaga si ginhawa na nagdidiretsyon na ang tubig. So kami po nakikiulay ning halaba pang pasensya, tanapoon pa man lang po si leadership ni Mayor Lenny. Pero rest assured po na nahiling na si sarong pwedeng kausa kang pagbaha, na bako po itong Christine-like na baha, pigbabaraha na talaga kita. So ang identification po kadtong ano ang ipaprioritize na papatrabaho, ipaparepair or ipapadugtong, tangani pong later on in the long run sa masunod pong at least 2 taon, makahiling na po kita ng ginhawa na kumbaga nagdadalihig na ang tubig dahil na na-stuck duman sa area po nindo. Iya po. Thank you. Okay, salamat po.
So, giraray, ang pinag-uulayan ta palangani ay 2026 plan. Ibig sabihin, dahil pa pinag-uulayan ng 27, may 28 pa kita. So, kaya mahalaga na tandaan ta lang, ano ang commitment kang syudad sa ngunyan. And ano ang pinopromesa sa 2027, taduman man kita mabase kan sa tuyang pagsingil, sa tuyang mga leader. Agko pa, dahil na ako mahapot, tayaw ni Sir Toti. Wag lumasa mo. Tinuyo ko talaga. Pansira ng diskarte, Sir Toti. Okay, igwa pa po nin mga gustong ipaabot sa online tatabi, Ma'am Julie. Mayo. Ibig sabihin, satisfied sinda sa tuyang ginigibongan yan. Ma'am Daisy, igwa ka pa po. Hararong ang sa imong iniisip. Motion. Sige. Opo. So sa gabos na tig-presentar ta, mayo naman ibang garong kahaputan, sumahagad na kita ngunya ning request para sa pag-motion. Kung ini ba i-endorso ta na para pag-debatehan na ini sa sanggunian sa masunod na simana. Sige po, any motion from our sector? Yes, Ma'am Daisy? Ma'am, utrohon mo tabi, tatigra-record ta. As cluster head for Safe, Secure, and Humane Communities, I motion for the approval of our 2026 AIP budget. Okay. Any second motion? Okay. It was seconded. So, approved na po. Ining sa tuyang budget kan Safe, Secure, and Humane Cluster. So, congratulations po. Palakpakantaan sa tong mga sadiri. Digit lang na anunsyo. So sige po, sa aga giraray, inimbitaran po ang sa tuyang mga kapwa Nagueño na pwede ka mong magdigdi sa Naga City People's Council sa GMR Coliseum. Tangarig pong magpartisipar, as in makipag-ulay. Manunungod sa padagos tang ginigibong public presentation kan annual budget kan syudad kan Naga. Sa aga po, November 21, 2025, nakatalaan po na magpresentar kan sa indang budget, iyo po ang cluster kan Healthy Nagueños. Alas 9 hanggang alas 12 po yan inudto. As in, pag alauna hanggang alas 3 nin hapon, ang Social Protection and Inclusion Cluster. Siring man pag alas 3, sundong alas 5 nin pagkahapon, ang Environment, Infrastructure, Housing, and Urban Development Cluster. So, giraray po, inimbitaran ng gabos na makipag-partisipar, maging parte kan pagdiskuter kan pondo kan sa tuyang lokal na gobyerno para sa taon 2026. Buta din pasalamatan ang gabos na opisina na naging instrumento para maging matrayumpon sa tuyang primerong aldaw. Ang opisina po kan Sepio, yaon digdi, opisina kan PSO, NCDDB, CEO, GSO, DRRMO, ano pa, ang nalingawan ko? Of course, ang City Mayor's Office, yaon si Sir Dave, si City Budget Office, as in, siyempre, si Satuya pong iba-ibang sektor sa irarom ka Naga City People's Council. Salamat po sa pagtsatsaga, sa oras. Giraray po sa aga, hirilingan kita. Diyos mabalos, marhay na hapon. We have the Naga City People's Council, and that council has representatives in all the standing committees in City Hall, meaning in everything that we do, there is an unelected NGO representative that sits with us. So working together,
You're now saying that we would like to achieve the goals by working with the citizenry. We would like to determine the goals by consulting with the citizenry. We would like to have a city that encourages responsible citizenship in the process of delivering the outcomes. For the sake of the Filipino people, Ang Naga City People's Council o NCPC ay katiripunan ng mga manlain-lain na sektor sa laog kang Naga, magsalit man siya o magdakula. Ini ang institusyon kan mga civil society organizations na kung sain sinda nagtatarabangan, nag-uurulay, asin nagkakasararo. NCPCs evolved from the idea post-EDSA. At the time, the civil society leaders started talking about the space that was open after we kicked the dictator. And they realized that the new government will be successful if people are engaged. So those who were part of the popular democracy movement started looking at models where people can participate in running the government. What I learned is that there were failures at the national level, but when they came to Naga, there were leaders of the civil society and they realized that maybe Naga is ready for the experiment. So in 1995, under the sponsorship or authorship of former Councilor James Jacob, the city managed to pass the Empowerment Ordinance, which gave birth to the Naga City People's Council. And it was, as they say, it was the perfect formula. You had an active civil society, the NGOs and the People's Council, and you have an open leadership of the city government through former Mayor Jess Robredo, who agreed that the concept or the idea of having a government that is open for people's participation is ripe for Naga City. So kang pigpasar ang Empowerment Ordinance kang 1995, the NGO and PO community took a task among themselves na kaipuhan paghandaan ini yung participatory governance na pigo-offer kan si Empowerment Ordinance. It was also during this time, latter part of 1995 to 1996, igwaning interim group na nag-take lead para i-organize itong preparatory activities for the first organizational meeting kang NCPC. It was in that organizational meeting na pig-finalize or nagkasundo ang mga members about the premises of coming together. What mandates do they have as an organization? And duman din pig-firm up itong first constitution and bylaws kang organization. And it was also in that organizational meeting na pig-elect itong first 15 members of the board kang Naga City People's Council. So shortly after that, nag-meet na din itong board of directors, and in that first meeting of the board, na-elect si Father Nelson Trea as the first chairperson kang Naga City People's Council. I just came to know about it. So sabi ko, it's a beautiful idea. Kaya sabi me, let's get involved. Kahit tumagang panahon, sabi sa Tuya, partisipasyon ka sana, mag-eleksyon lang. Pag nakaboto ka na, tapos na. Ining empowerment ordinance na ini, or people's participation in local governance, going beyond just merely electing government officials, it was also asking you, as na mga ordinary people, may mga concern kita na sa indang paggobyerno, sa indang pag-ibon ng mga ordinances, pag-ibon ng laws, madagog pa sa tuyang concern, more specific concerns.
So after 1996, when the Naga City People's Council was born, at the time, I think it was organized under 10 sectors with more or less 44 organizations. But when I joined in year 2000, I was then recruited as one of the community organizers for the Barangay People's Council. I think at the time we had close to 100 organizations already representing the different sectors. It was because the expansion was under the program of the NCPC at the time of strengthening the basic sectors. Ang evolution ng NCPC, pinagpagpahiwas. So, nakaigwa ng recruitment tuman sa mga organization. Kasi itong mga daay qualified na organization, kung sasabihin, may silang legal personality, they accredited sa syudad, pagtabangan ta iniyo na ma-accredit sinda, magkaigwa ng legal personality, as in ma-accredit sa syudad. So naghiwas siya. May mga sektor kita na sararadit, may mga sektor din na nag-merge. Dakol na din po nin mga organizations na nagpapa-accredit, pero dahil malaog naman sa sektor na ina-identify on how are they going to engage. So nagkaigwa ng pagbabago din sa sektor. So yan po si mga changes na nangyari, naghiwas, as in pig-capacitate sa iyang mga members. Sa ngunyan, ang NCPC, igwang 17 sektor na kinababalihan kang iba't ibang mga civil society organizations, POs, NGOs. No? Sa mga milestone kani recently ay ang pagkakaiguan ng pagkakabisto kay niyo bilang sarong long-standing or nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Nagkaigwa man kita kadtong mga kaaging taon, nagkaigwa kita ning distinction o pinag-awardan kang DILG as in pag-recognize kang iba't ibang mga LGUs man kang mga People's Council na namumugna pa lang bilang nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Sa laog kang 27 taon, halos 27 taon, ang NCPC nagkaigwa ng ups and down, no? Pero throughout these years, ining NCPC man, yaw pa man giraray. Padagos pa man giraray na nagsisilbing boses kang mga namamanwaan sa gobyerno as in nagiging tulay kang gobyerno man sa progreso kang sa tuyang syudad. And siguro critical collaborator. To empower. Respeto. Participation. Empowerment, tapos siguro unity. United. Bridging people. Modelo. Service. Always in good service. Inclusivity. Boses. Saro siyang boses. Boses siya kang gabos ng mga sektores. Watchdog or kami po ang bantay. Concerned people o kaya tagapagmatsyag. Very rewarding. Siguro NCPC is a gift. Saro po yung NCPC sa stronghold. Empowering citizen. Parang empowerment po ito ng mga ordinary. It's the way to go. Igwa siya ng transparency sa community. The best word siguro to describe NCPC is really partnership. Partnership kang gobyerno, kan kasayang nasasakupan, kang gabos na tao. Sa partnership na niyo, hinihiling ta na ang gobyerno sa rutang partner, kaibanan. We are not the enemies, we are partners towards development. Dahil sa pagiging tulay kang NCPC, nag-urulay ang tao, ang mga nasa gobyerno sa sarong lamesa para pag-ulayan ang progreso, mga issue, mga concerns, mga pangiturugan. Ang importante, sa lalo kita sa paghiro, sa kagustuhan kang mga tao, yan ang papel kang Naga City People's Council.